Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит саха телевидениетыгар сарсыардааҥы саҥа күн биэриини үлэтин саҕалыыр, уһуктуҥ, сэргэхсийиҥ уонна бу кэмтэн ылата саха телевидениетын кытары бииргэ буолун диэн эһигини көрөөччүбүн барыгытын ыҥырабын. Ол үчүгэй үтүө күн саҕаланна, үөрэ-көтө бу күммүтүн тэҥҥэ бииргэ саҕалыахайыҥ уонна оттон дьэ бу күҥҥэ былааннаабыппытын барытын хайаан даҕаны ситиһиэхэйиҥ. Бүгүн от ыйын маҥнайгы күнэ, бээтинсэ саҥа ыйбыт үүннэ. Онон оттон самаан сайыммыт саха сиригэр салҕанар, хайы үйэ бэс ийэ ити курдук элэҥнэтэн ааһа оҕуста. Биһиги аҕыс эфиргэ үлэлиибит аҕыс 94 279 22 62 диэн WhatsApp нүөмэрбит эһиэхэ анаан үлэлиир эһиги манна бэйэҕит илдьиттэргитин, эҕэрдэргитин бэйэҕит чугас дьоҥутугар, доҕотторгутугар анаан ыытыаххытын сөп. Ол курдук бүгүн онно маныаха эһиги илдьитэгитин тиэрдэгитигэр бэлиэ күннэр бааллар. Ол курдук бүгүн Россияҕа биһиги бойобуой дьайыылар бэтэрээннэрин күнүн бэлиэтиибит. Бу бэтэрээннэри бүгүҥҥү күҥүтүнэн эҕэрдэлиибит. Уонна оттон бүгүн Сахабыт сиригэр национальнай бэчээт күнэ бэлиэтинэр. Онон бэчээт эйгэтигэр үлэлиир биирдилээхтэрбитин, кэллиэгэлэрбитин эмиэ бүгүҥҥү күнүнэн ититик истиҥник эҕэрдэлиибит. Төрөөбүт күннээхтэр эмиэ аҕыйаҕа суох буолуохтааххыт, эһиэхэ барыгытыгар итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун, онуттан бэйэҕит дьэ тэттик сонуннаргытын, эҕэрдэлэргитин хайыы өттөн ыытан саҕалыаххытын сөп, биһи онно хайаан даҕаны тохтоон ааһыахпыт. Оттон дьэ үүммүт күҥҥэ салгын температура бүгүн биһиэхэ хайдах буолуоҕай, ол туһунан биһиэхэ Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр информациятын иһитиннэрэбит. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин этэринэн, бүгүн сарсыарда киин улуустарга 16 градус сылаас, күнүһүн 26, илин эҥэр 17, күнүс 25, соҕуруу 20, күнүһүн 30 градус куйаас, бүлүүһүнүнэн 17, күнүһүн 25, Өлүөнэ тардыытынан 14, күнүһүн 23, арҕаа улуустарга 14, күнүһүн 28, Халаман диир улуустарыгар 13, күнүс 19, Дьааҥыга 14, Хотугулар хаһыстар өттүгэр 10, күнүһүн 13 градус. Дьокуускай куоракка салгын температурата билиҥҥи туругунан 17 градус, салгын баттааһына 745 миллиметргэ тэннэстэ. Күнүс аты куораппытыгар арҕааттан сөкүүндэҕэ 1 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Бүгүн күнүс 28 градуска тиийэ ылыйыаҕа. Ити курдук дьэ бүгүн олус үчүгэй үтүө күн үүннэ. Уһуктан сэргэхсийэн саҥа күнү кытары бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабын. Уонуттан дьэ Сарсыарда уһугуннубут да хайа туох онуннаахпыт диир үгэстээхпит. Билигин тылы биһиги информационнай сулууспаҕа биэрэбит. Үтүө сарданан Саха сир информационный биэрии бүгүҥҥү үлэтин саҕалыыр студияҕа мен Алексей Семенов үлэлиибин. От ыйын бастакы күнүттэн ол эбэтэр бүгүҥҥэттэн коммунальнай өҥө иһин төлөбүр ортотунан алта бырыһын үрдүөҕэ. Ити эрээри тарыып регион ахсын араастаһар. Саха сиригэр төлөбүрү Судаарыстыбаннай сыана политикатын кэмитиэтэ быһаарар, онтон тарыып аҕыс сыалай түөрт бырыһыантан үрдүө суохтаах диэн ыйыллар. Онон ким коммунальнай өҥө иһин иэстээх, урукку сыананан төлөһө охсорго сүбэлииллэр. Дьиэни ититиигэ, итии ууга тарыыптар алта бырыһыан эмиэ үрдүөхтэрэ. Онтон тымныы ууга өҥөнү оҥорооччуларынан тарыыптар араас-араастар, ортотунан сэттэ сылай икки бырыһыан буолуоҕа. Канализация тарыыптара биэс сылай биэс бырыһыан үрдүөҕэ. Так, ону таһынан кытаанах бөх, эти коммунальный бөх тарыыптара эмиэ региональнай оператордарынан араас-араас буолаллар. Зонанан, муниципальнай тэриллиилэринэн ортотунан үс сыл түөрт бырыһыан үрдүөҕэ. Кытаанах оттук диэн мас уонна чох дьиэни тиигэ туттуллар тарыыптара икки сылай алта бырыһыан үрдүөҕэ. Якутия авиакомпания уонна Алроса Санкт-Петербурга диэри көтүүгэ федеральнай субсидияны ылары ситиһэн, республика икки куораттан быһа рейстэри оҥоруохтара. Чэпчэтиилээх билеттэринэн дьону Санкт-Петербурга диэри таһыыны аан бастаан Red Wings авиакомпания быраабылбыта. Ити эрээри санкциянан сибээстээн бу быһаарыны көтүрбүттэрэ. Маныаха Саха сирин правительствота субсидияны саҥаттан көрүүнү туруорсан, дойду транспортка министерствота уонна Росавиация көмөлөөн судаарство өйөбүлүн региоҥҥа баар авиакомпанияларга анаатылар. Онон Санкт-Петербурга диэри чэпчэтиилээх билеттэри атыыга таһаардылар. Билет ыллым до Питера. У нас мероприятие будет в сентябре. Ол иһин бу эрдэттэн субсидияны туһанаммын ыллым. 10 200 взрослый и 6 250 детский. Субсидия баар үчүгэй баабит. Ага, а сам по себе билет стоит, по-моему, 22 по, ну, без субсидий. Бу күннэргэ Амма улууһугар маҥнайгы хотуур ходуһаҕа түстэ уонна бүгүҥҥэттэн аммалар бары күүһү окко ууруохтара. Уопсай улууска быйыл сайын дорхой сүөһү аһылыгар 30 тыһыынча 400 тонна от, ону таһынан тыһыынча 900 тонна сиилэс, тыһыынча 500 тонна сенаж бэлэмнэниэхтээх. Уматыгынан техника чааһынан хааччылыы толору барда, ол курдук чааһынай хаһаайыстыбаларга тыа хаһаайыстыбатын управлениета сайаапка нөҥүө лиитэрэ сэлээркэни бүөн хэттэлии солкуобайга атыылаата. Онтон тэрээһинэ хаһаайыстыбалар эмиэ окко киирэргэ толору бэлэмнэр, онон халлаан этэҥҥэ туран биэрдэҕинэ отчуттар улуус сыллааҕы былаанын толоруохпут диэн бүк эрэллээхтэр. От ыйын маныгы күнүттэн улуус баалын аспычыта таххан оттон окко бары хаһаайыстыбалар бары киирэбит. Онно отто быйылгы туохха 2,5 киһи окко үлэлиэттээх. Ону таһынан хүббэ мобильный этэрээти тэрийиэттээхпит. Примерно заявкаларын биэрэн бу 6 километртан үөһээ километрдээҕигэ биэрдилэр. Манна оттон эрэнээриттэн этэр буоллаххына өрүс сүнньүнэ сытар хочолорбут куһаҕаны үүнүүлэрэ окунан отто от уһаабакка олорор. Онто алаас өттүтүгэр баар быһатаҕай алтан эмис нэлиттирэбитир арыытын мөттө оҕус диэн сылына олоробут. Россия үрдүнэн 15-тен үһэ саастаах үлэтэ суох дьон ахсаана ыам ыйын туругунан 4% улааппыт. Бу көрдөрүү кылгас болдьохтоох үлэҕэ сыһыана суох. Онон ыам ыйыгар үлэтэ суох дьон ахсаана дойду таһымыгар 3 мөлүйүөҥҥэ тэҥнэспит. Ортотунан дьон үлэни сыл аҥара устата көрдүүр эбит, ордук элбэх үлэтэ суох киһи куораттарга бэлиэтэнэллэр. Ол оннугар тыа нэһилиэктэригэр дьарыга суохтар аҕыйахтар диэн ыйыллар. Быһа холоон үлэтэ суох нэһилиэнньэ араҥата 37 саастаахтар, билиҥҥи туругунан дьарыктаах буолуу киинигэр 900 тыһыынча киһи учуокка турар. Саха сиригэр үлэ этэрээттэрин промышленнай тэрилтэлэргэ сыһыаран үлэлэтиэхтэрэ. Хайыы үйэ 10 этэрээт үлэлииргэ бэлэм, кинилэри сүрүннээн тупсарар, ырааһырдар уонна тутуу үлэтигэр промышленнай хабааннаах тэрилтэлэргэ ыытыахтара. Туруоруллубут соругу хаачыстыбалаахтык толорорго анаан, 1 тыһыынча кэриҥэ тутуу этэрээттэрин представителлэрин профессиональнай таһымнарын үрдэтэр сыаллаах сибээс монтажнига, кабельщик, суол тутааччы, монтер, сварщик, вагон арыаллааччы уонна балыгы астыыр идэлэргэ уһуйдулар. Бу кэмҥэ тахсар сонуммут итинник, көрсүөххэ диэри. Коллега Алексей Семенов кэһитиннэриҥ махтанабын. Ити курдук республика сүрүн сонуннарын биһи компаниябыт сайтыгар nvk-онлайн.ru уонна як ру диэн сайтарга эмиэ булан ааҕыаххытын сөп. Итиэннэ биһиги ВКонтакте уонна Телеграм социальнай ситимҥэ эмиэ баарбыт. Манна биһиги компаниябыт информационнай сулууспата бэлэмнээн таһаарар эмиэ таһааралара бары бааллар. Уонна тут чаас аҥарынан биһи Алексейдин өстө бидде эмиэ холбоно сылдьыахпыт уонна оттон республика эмиэ тиһэх сонуннарын билсиэхпит. Бүгүн өттөппитим курдук от ыйын манныгы күнэ, ол эбэтэр бүгүн Саха сиригэр национальнай бэчээт күнэ бэлиэтэнэр. Маныаха бүгүн 10 чаастан бу Ил Түмэн аттыгар баар Күлүмнүүр памятнигар сибэкки дьөрбөтүн уурар үөрүүлээх тэрээһин буолуоҕа, манна баҕалаахтар эмэ кэлэҥҥэ кыттыыны ылыаххытын сөп. Оттон дьэ бу өрөбүллэргэ уонна кэлэр нэдиэлэҕэ күн-дьыл хайдах туруоҕай? Манаттан өрүү да буоларын курдук биһиги бээтинсэ ахсын долгуйа күүтэбит, бүгүн биһиэхэ эмиэ тускулбут билгэлиир. Үтүө сарсыарданан телевизоры көрөөччүлэр. Бастатан туран Орул-Урдун хаан сылынан уонна Аан Алахчын Хотун ийэбит ыйынан эҕэрдэ буоллун. От ыйа сайын үгэнэ, сайын оройо, от-мас сибэккитэ туораҕа ситэр, үрэх кытылыгар сардаана сибэккитэ кыыһар, чараҥнарга дьэдьэн буһар, сыһыы үрэх саҕатыгар хаптаҕас моонньоҕон ситэр. Көтөрдөр оҕолорун көтүтэллэр. Сахабыт сиригэр улуус аайы от хомуура саҕаланар. Саха оттуур кэмин үс таҥаранан бэлиэтиир. От ыйын 12 күнэ Бөтүрүөп, окко киирэр кэм. Эбэтэр хойутаабыт дьон абааһылар мунньахтар кэнниттэн от ыйын 15 күнүттэн киирэллэр. Атырдьах ыйын 2 күнэ Ылдьыын, хотуур ортото. Балаҕан ыйын 14 күнэ Сэмэнэп, от үлэтин бүтүүтэ. Билигин от ыйын 4 күнүттэн 9 күн дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта Тускул. Ол курдук, киин улуустарга, киин улуустарга дьэ бу субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 13-16 градус буолар, күнүһүн 27 24, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 22 20, күнүһүн 33 34 градус куйааска тиийэр. Уонна бу киин улуустарга оптуорунньук сэрэдэ күн ардахтаах буолар. Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга субуота өрөбүл күн түүнүн 15-16, күнүһүн 27-30 градус, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 15-16, күнүһүн 23-22 градус буолар. Уонна оптуорунньук күн ардахтаах. Соҕуруулар улуустарга. Манна субботаҕа өрүлгэ түүҥҥэ түөр 17-16, күнүһү сүүрбэ түөрт сүүрбэ аҕыс градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 16-15, күнүһүн 17-19 градус буолар. Дьэ уонна бу бэһис, алтыс, сэттис чыһыларга ардахтаах күннэр буолаллар. Өймөкөөҥҥө суббота өрөбүл күн түүнүн 8-7 градус буолар, күнүһүн 20-22, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 13-14, күнүһүн 28-27 буолар уонна сэттис чыһылаҕа ардахтаах буолар. Дьааҥы улуустарга Манна суббота өрөбүл күн түүнүн 9-11 градус буолар, күнүһүн 20-24, онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүнүн 12-9, күнүһүн 16-15 буолар. Дьэ уонна бу Дьааҥы улуустарга төрдүс, бэһис, алтыс чыыларга ардахтаах күн-дьыл турар. Аны Халаман дигирэҥэр улуустарга. Манна суббота өрөбүл күн түүнүн 10-19 градус буолар, онтон күнүһүн 17-21 буолар, онтон среда чэппиэр күн түүнүн 16-10 градус, күнүһүн 13-11 градус буолар, уонна бу среда чэппиэр күн ардахтаах буолар. Арҕаа Арктика улуустара. Суббота өрөбүл күн түүнүн 4-7 градус буолар, күнүһүн 10-14, онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэр күн түүнүн 2-1 градус буолар, күнүһүн 5-9 градус буолар. Дьэ уонна бу өрөбүл уонна вторник күн ардахтаах буолар. Аны дьэ билигин от ыйыгар күҥҥэ хайдах күннэр тураллар. Бу от ыйын 2 күнүттэн 7 күннэргэ дылы. Манна холобура билигин наһаа нукуһаан күннэр суохтар. Ити бу ааспыт бэс ыйыгар наһаа элбэх куһаҕан күннэр бааллар этэ. Онтон билигин хайдара саҕалыынта үчүгэй курдук. Арай бу бэһис чыылаҕа арый да куһаҕан уонна онтон ураты куһаҕан күннэр суохтар. Онон атын күннэргэ төһө баарын күлэйдиэххэ, сылдьыахха, барыахха кэлипкэ сөптөөх күннэр. Сайдам санаалаах сахам дьоно, үүнэри төрүттээччи, быйаҥы биэрээччи, от анныгар обугунаспыт, ойуу-бичик улаттардаах, сэбирдэх быыһыгар сибигинэспит, ойуу-бичик кыргыттардаах, аан алахчы хотун ийэбит бэттэх көрөн мичик гын, туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпиргэ көрсүөххэ диэри тускул. Ити курдук тускул билгэтин биһиги иһиттибит. Уонуттан көрөөччүбэ санатабын бүгүҥҥэттэн саха сиригэр иккис төгүлүн тыллар норуоттар иккилэринээҕи интеллектуальнай оонньуу саҕаланар. Манна биллэрин курдук 12 араас тас дойдуттан уонна Россия 14 регионнарыттан кыттыыны ылаллар. Үөрүүлээх аһыллыытын эһиги бүгүн күнүс 4 чаастан Саха телевидениетыгар быһа эфиргэ көрүҥ диэн эһигини барыгытын ыҥырабын. Билигин биһи кылгас реклама тохтобулга барыахпыт, ол кэнтэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт, салгы даҕаны биһигинниин бииргэ буолун диэн ыҥырабын. Билигин чэйдии олоро көрөөччүбүт. Минньигэстик аһааҥ. Саҥа күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, Саха телевидениетыгар сарсыардааҥы биэрии бу эфиргэ үлэлиир. Эһиги бэйэҕит илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин 8 94 279 22 62 диэн WhatsApp нүмергэ ыытаарыҥ, онно биһиги эмиэ хайаан даҕаны тохтоон ааһыахпыт. Онуттан бу кэмҥэ чэйдиилэри көрөөччүбүт. Минньигэстик аһааҥ, сарсыардааҥы аһылыккытын эмтиэлээх буолун, сарсыардаттан олус үчүгэйдик мин минньигэстик аһааҥҥыт күүс уох ылынаҥҥыт бүгүн күҥҥэ былааннаабыккытын барытын хайаан даҕаны ситиһээриҥ. Оттон бу нэдиэлэҕэ былааннаабыппытын барытын түмүктүүр күммүт бүгүн бээтинсэ, онуттан дьэ биһигини өрөбүллэр күүтэллэр. Онон бу өрөбүллэргитин умнуллубаттык, үгүс үтүө түгэннэрдээх атаараргытыгар биһиги ис сүрэхтэн баҕарабыт. Оттон дьэ бүгүҥҥү күҥҥэ былааннаабыппытын биһиги чочуйан биэрэбитигэр биллэн турар биһиэхэ сулустарбыт сүбэлэрэ көмөлөөх буолуоҕа. Хой. Сэниэни эрчимиһэр сылаалаах күн ааһыа эрээри, түмүгэ дьиэ кэргэҥҥин барытын үөрдүөҕэ, кими да албынныы, үктэтэ сатаама. Оҕус. Дуогабарга, докумуоҥҥа илии баттыырга ааттаах күн үп-харчы үрүлүйэ кутуллуо, дьыала табыллыа, таптал да тумнуо суоҕа. Игирэлэр. Соһуччу үөрүү көһүтүллүбэтэх үтүө түгэн тосхойуо, онон латырыйа да билиэтин тыластахха баа буолбат. Доруобуйаны көрүнэ сырыт. Араак. Куһаҕан өйү-сүрэҕи баттыыр аалыктаах санааны киэр кыйда, бүгүн ыксаама, ситиһии табыллыы бэйэтинэн кэлиэҕэ. Хахай. Дьону кытта кэпсэтэргэ, кинилэри тылга киллэрэргэ анаммыт күн. Онон туохтан да толлума, киэһэни чугас дьоҥҥор анаа. Кыыс. Дьонтон соһуччу ыҥырыы кэллэҕинэ батыныма, тута сөбүлэс. Ол олоҕу тосту уларытар, саҥаны саҕалыыр түгэни тосхойуо. Ыйааһын. Айар-тутар дьоҕуру сайыннарар, таптыыр дьыаланан дьарыктанар күн, хантан эрэ харчы салгына илгийэр, өтөр барыстаах этии киириэҕэ. Скорпион. Сүрэҕэлдьээмэ, харса суох үлэлээ, түмүгэ өр күүттэриэ суоҕа. Кэлэр нэдиэлэҕэ ботуччу байар кыах баар. Охчут. Санааргыыр, санньыйар түгэҥҥэр саамай чугас киһигин кытта кэпсэт. Биир-икки сөптөөх тыл эйигин кынаттыа. Ханна эрэ ордук санааччылар бааллар. Чубуку. Баҕа санаа туолар, көтөх муҥунан бириэмийэ кэлэр. Бу күн тылга тииспэтэх, ордук хос тылы саҥарбатах ордук. Күрүлгэн. Дьыала-куолу сүбэ-соргу эрэ көмөтүнэн быһаарыллыа, онон сүбэлэтэртэн, көрдөһөртөн кыбыстыма, ким эрэ эйиигин таптаабыт. Балыктар. Тугу эрэ уларытарга уолдьаспыт, күннээҕи түбүктэн биир кэм үлэттэн аралдьыйыаххын наада, киэһэ соһуччу үөрүү күүтэр. Ити курдук сулустарбыт этиилэригэр олоҕураҥҥыт эһиги бүгүн күҥүл барыгытыгар ситиилээх, кыайыылаах-хотуулаах буолун диэн баҕа санаабын тиэрдэбит. Аҕыс 94 279 22 62 диэн WhatsApp нүөрбүт эһиэхэ анаан үлэлиир. Маныхаттан биһиэхэ хаартыскалаах наһааччы илдьи көтөн кэлэр, онон хаартыскатын эмиэ көрдөрүөххэйиҥ. Күн күбэ ийэбин, эйэҕэ сэбээбитин Наталья Викторовна Христофорованы күн сирин көрбүт кэрэ бэлиэ күҥүнэн уонна оскуоланы бүтэрбит 51 сылгытынан ититик истиник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт күн сиригэр баар бары кэрэни, ырааһы, сырдыгы Доруобуйа, дьол аргыстаах уһун үйэлээх буол, санаабытын сатаннын, баҕарбытын туоллун, толкуйдаабытын туоллун диэннэр бу курдук бүгүн сырда чугас киһилэригэр илдьиттэрин тиэрдэллэр. Инник оттон дьэ илдьиттэргитин салгыытан иһээриҥ. Үтүө сырдынан дииллэр үтүө күнүнэн Республика бэчээтин национальнай бэчээт күнүнэн эҕэрдэлиибин, үлэҕитигэр ситиһиилэри, доруобуйаны баҕарабын, мэлдьитин ситиһиилээх буолун республика хаһыаттарын активнай общественнай корреспондена Лэгэнтэй Тиитэп Төҥүлүттэн бу курдук эмиэ илдьитин тиэрдэр. Оту биһи билибитин салгыбыт ол курдугуттан дьэ информационный улууспа биһиэхэ коллегам Алексей Семенов бүгүҥҥэттэн коммунальный өҥөҕө тарыып үрдүүр үһү диэбитигэр биһиэхэ мэннэ WhatsApp эмиэ суруйа түстүлэр. Онон биһиги бу иһитиннэригэ эмиэ тохтоон ааһыахайыҥ. Ол курдук дьэ федеральный сокуон быһыытынан дойду үрдүнэн коммунальный өҥө тарыыба үрдүүр. Ханна да буоларын курдук Саха сиригэр ити күнтэн уот, ититии, итии тымныы уу, бөх уонна кирдээх уу сыаната эмиэ ыарыыр. Онон атырдьах ыйыттан саҕалаан Саха сирин олохтоохторо уруккуларынааҕар ортотунан 6 бырыһыанынан элбэҕи, ол эрээри аҕыс сыл түөрдэһэти бырыһыантан үрдүгэ суоҕу төлүүр буолуохтара. Саха Республикатын сыанаҕа Государственнай комитет иһитиннэрэринэн от ый манныгы күнүттэн тарыып ортотунан маннык үрдүөхтээх. Ол курдук уот, ол эбэтэр электричество 6 ыалы биирдэһэти бырыһыанынан, ититии, итии уу 6 бырыһыанынан, тымныы уу 7 ыалы иккидэһэти бырыһыанынан, уотунан ититии 7 бырыһыан, Кирдээх уу биэс аҥаар бырыһыан, бөх үс сыала түөрт дэһээти бырыһыанна. Итини таһынан эмиэ от ыйын маҥнайгы күнүттэн бүгүҥҥэттэн Саха сиригэр гаас сыаната үрдүүр. Ол курдук айылҕа гааһа ортотунан аҕыс сыалай аҕыс дэһээти бырыһыанынан ыарыыр, ыарыыра сабаҕаланар буоллаҕына, убатыллыбыт гаас биэс бырыһыанынан үрдүөҕэ. Оттон кытаанах оттук икки сыалай алта дэһээти бырыһыанынан үрдүүрэ сабаҕаланар. Ититиигэ, итии тымныы ууга, электроэнергиянан ититиигэ Саха сиригэр чэпчэтиллибит тарыыптар олохтондулар. От ыйын маҥнайгы күнүттэн эти тарыыптарынан нэһилиэнньэ төлүөҕэ. Билигин нэһилиэнньэ коммунальнай өҥөлөр 29 сылы биир бырыһыан эрэ толуйар. Оннааҕытын атынын республика бюджетыттан коммунальнай тэрилтэлэргэ субсидия көрүллэр. Ити сыалга Саха Республикатын бюджетыгар быйыл 25 миллиард солкуобай көрүлүннэ. Ону таһынан Саха сиригэр көмө миэрэлэр ылыллан тураллар. Ол курдук дьиэ кэргэн дохуотуттан коммунальнай өҥөлөргө төлөбүрэ 15 бырыһыантан үрдүк буоллаҕына, ону таһынан кыра дохуоттаахтарга, биэнсийэлээхтэргэ, биэстэн тахса оҕолоохторго аадырыстаммыт субсидиялар көрүллэллэр. Ити курдук сиһилии тохтоон аастахха информация итинник буолар. Биһиэхэ WhatsApp-ка эмиэ дьиккэлэр, ол курдук эмиэ наһаа үчүгэй хаартыскалаах, үтүө күнүнэн, бэчээт күнүнэн эҕэрдэ чуолаан Саха сирэ хаһыат кэллэктиибигэр эҕэрдэ, арҕаа илин аатырдын алмаас көмүс дойдута Сахабыт сирэ эҕэдини алгыһы кытта Варвара, Иван Тордуяновтар Уус Алдантан бүгүн эмиэ бу бэчээт күнүнэн бэйэлэрин дьоннорго-сэргэлэригэр ити курдук эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Оту көрөөччүбүт санатабын, бүгүн күнүс түөрт чаастан саха телевидениетигэр быһа эфиргэ норуоттар иккэллэринээҕи интеллектуальнай оонньуу үөрүүлээх аһыллыытын сиэрин-туомун аһаҕас эфиргэ көрүн диэн эһигини ыҥырабын. Биһиги ханаалбытыгар быһа эфиргэ көстүөҕэ. Онтон өскөтүн эһиги ханна эмиттэ иччи сылдьар буоллаххытына, таһырдьа сылдьар буоллаххытына, бэйэҕит мобильнай төлөпүөҥҥүтүгэр биһиги ханаалбыт сыһыарытын хачайдыгытын умнумаҥ. Андроидка даҕаны, iOS-ка даҕаны кини НВК Саха диэн хоруйдаххытына, буор босхо сыһыарына хачайдаан ылыаххытын сөп. Ото биллэрин курдук интеллектуальнай оонньууга уопсайа барыта 200 кэриҥэ, 700 кэриҥэ кыттааччы диэннэ 200 эксперт, уопсайа барыта тэрийээччилэр 12 араас тас дойдуттан уонна Россия 14 регионнарыттан кыттыыны ылыахтара. Оттон тэрээһин бүгүҥҥэттэн саҕалаан от ыйын онус күнүгэр диэри буолуоҕа. Сиһилии Дайа Барашкова кэпсиир. Математика, физика, химия, информатика курдук предметтэр өй-мэйии сытыы үлэтин, толкуй дьоҕурун ирдииллэр. Бу күннэргэ Дьокуускай туонатыгар дойду оскуолаларын үөрэнээччилэрэ техническэй хайысхалаах предметтэргэ дойдулар икки ардыларынааҕы оҕо Туймаада олимпиадаҕа, чинчийии конференция куонкуруһугар күөн көрсүөхтэрэ, научнай уонна техническэй хайысхаҕа араас бырайыактары көмүскүөхтэрэ. Бу кылгас кэмҥэ 10 хонук устата оҕолор чинчийэр үлэ хаамыытын, тутулун барытын сиһилии билсиэхтэрэ, үөрэтиэхтэрэ. Ол курдук сабаҕалааһыны сөпкө оҥорорго, сыал-сорук туруорунарга, ханнык научнай ньыманы туттан үлэлииргэ, эксперимент оҥорорго уонна бу бэйэлэрин чинчийбит үлэлэригэр сөптөөх түмүктэри оҥорорго үөрэниэхтэрэ. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет научнай үөрэтэр киинин онус кылааһын үөрэнээччитэ Валерия Павлова физика уонна техника хайысхатыгар үөрэнэр. Дойдулар икки ардыларынааҕы интеллектуальнай оонньууларга Үрдүкү математика олимпиадатыгар итиэннэ научнай конференцияҕа кыттыаҕа. Научный руководителем Неустроев Ефим Петрович диэн проекпар өссө одноклассникым бар, Слепцов Василий диэн. Кини соторутааҕыта киирбитэ, бэйэтин вкладын киллэрбитэ. Уонна английскайдыы үчүгэйдик билэр уонна үчүгэйдик билим бэлэмнэнэ сылдьыбыт кыттарга. To determine which nanoparticles are contained in the images were performed Валерия электроннай сканердыыр микроскоп көмөтүнэн үрүҥ көмүскэ баар нано-частица ахсаанын быһаарыы бырайыагар сылы быһа бэлэмнэнэн киэҥ дьүлгэ көмүскээри кынатын куурдар. Серебряные наночастицы диэн бар. Ол кинилэри буллаана электронный микроскобунан изображениеларын хайаппыт ылбыппыт. Ол кэннэ ол хаартыскаларын обработкалаабыппыт вивилет обработканнан качествота үрдээбитэ уонна ааҕарга чэпчээбитэ. Санатан этэр буоллахха, маҥнайгы оонньуулар Саха сиригэр 2018 сыллаахха 4 тас дойду 18 Россия региона кытыылаах ааспыта. Киэҥ хабааннаах тэрээһин саҥа таһымы биэрэн аан дойдуттан үөрэнээччилэр, учууталлар, экспертэр көрсүһүүлэрэ дэҥҥэ көстөр формат буолан бүттүүн үрэхтээһин эйгэтигэр бэйэтин ааттаппыта. Быйылгы интеллектуальнай оонньуу от ыйын 10 күнүгэр диэри ыытыллыаҕа. Дая Барашкова, Илья Жараев, Саҥа күн, Дьокуускай. Интеллектуальнай оонньуулар күннүктэрэ биһи ханаалбытыгар эмиэ хайаан даҕаны баар буолуоҕа. Биэрибитин салгыыбыт. Ол курдук киин куоракка норуота иккилэринээҕи таһымнаах төрдүс төгүлүн тыллар музыка барыбытыгар диэн конгреһа тэриллэн үлэтэ салҕанар. Бу чэрчитинэн үүнэр көлүөнэҕэ туһуламмыт «Розовая чайка» диэн күрэс буолар. Сиһили Павел Никифоров кэпсиир. Виолончель диэн түөрт кыллаах музыкальнай инструмеҥҥа оонньоон Кытай Народнай Республикатын гражданина Чан Хайуй конкурска бары сатабылын көрдөрөр. Аатырбыт сураҕырбыт классиктар Иоганн Бах, Давид Поппер, Огюст Франком диэн композитордар айымньыларын толорор. Кини Владивостокка баар Уһук Илин федеральнай уокуругун искусствоҕа судаарственнай институтун устудьуона. Дьокуускайга «Розовая чайка» диэн күрэххэ иккис төгүлүн кэлбит. Манна оҕоттон ыччакка диэри үс сүһүөххэ сааһынан арахсан кытталлар. Эдэр киһи 21-иттэн 24-тэригэр диэри саастаахтарга тэгил дойдуттан тэҥнээхтэрин кытта күрэстэһэр. Мин алта төгүрүк сыл буолла виолончельга оонньообутум, 18 сааспыттан умсугуйбутум. Владивостокка искусство университетыгар билигин төрдүс курска үчүгэйдик үөрэнэбин. Ол тухары бу Саха сиригэр икки төгүллээн төхтүрүйэн кэлэммин стажировканы ааспытым. Онтон кини биир дойдулааҕа Жуан Синжунь эмиэ искусство университетын устудьуона. 15-тэриттэн сүүрбэлэригэр диэри саастаах орто сүһүөххэ баар. Биллэр-көстөр хампаһыытардар сюиталарын толорор «Розовая чайка» күрэххэ инники күөҥҥэ тахсар санаалаах. Билигин мин сааһым 20. Виолончель инструменын илиибэр ылан дьаныһан туран үөрэппитим 5 сыл буолла. Институтка элбэх предметка үөрэнэбин. Маныаха биһиги биир дойдулаахпыт Сандара Сивцева куонкуруска Петр Чайковскай уонна Давид Поппер айымньыларын дьүүллүүр сүбэҕэ иһитиннэрдэ. Кини 14-тэригэр диэри саастаах алын сүһүөххэ кыттар. Сайдан силигилээн эрэр талааннаах оҕо музыка үрдүк оскуолатын иитиллээччитэ буолар. Розовая чайка диэн дойдулар иккардыларынааҕы куонкуруска иккис төгүлүн кыттар. Аҕата Иван Иванович эмиэ музыкант идэлээх киһи, бэйэтин сыдьааннарын искусство биир ураты көрүҥэр сыһыаран улаатыннарбыт. Профессиональный музыкаммын. Филармония оркестр үлэлиибин. Музыка диэн самый бастыҥ искусство буолар. Оттон киһи барыта бэйэтин идэтин хаһан баарын иттиэн сөп. Оттон музыка диэн киһи төбөтүн сайыннарар, киһи эйгэтин туох баар туохтарын үчүгэйин таһаарар диэн. Оҕолорбун ол иһин музыка сразу биэрбитим. Розовая чайка диэн конкурс музыка барыбытыгар конгресс чэрчитинэн тэриллэн иккис төгүлүн ыытыллар. Бастакытын 2019 сыллаахха барбыта, оччотооҕу кэмҥэ бу күрэххэ 400 киһи кыттыбыт буоллаҕына, быйыл илэ кэлэн уонна кэтэхтэн ньыманан 1300 киһини куоһарбыт. Россия 18 куораттарыттан уонна Монголия, Кытай дойдуларыттан талба талааннаахтар муһуннулар. Музыка барыбытыгар бырайыак үүнэр-үөскүүр ыччаты искусство биир саамай чаҕылхай көрүҥэр уһуйарга, кэрэ эйгэтин кытта ситимнииргэ анаан ырааҕы киэҥ көрүүттэн төрүттэммитэ. Музыка барыбытыгар диэн проект Михаил Ефимович Николаев саҕалаабыта 2013 сыллаахха. Музыка үрдүк оскуолата аһыллыбытыттан, Арктический институт аһыллыбытыттан ыла сайдан-сайдан проект. Бастакы конгресс 2013 сыллаахха буолбута. Иккис конгресс 15 сыллаахха, үһүс конгресс 19 сыллаахха, уонна бу билигин төрдүс конгресс буолар. Границабыт аһаҕас эбитэ буоллар киһи сөлбиэтэ. Онон буолланы бу розовый чайка диэн бу биһиэхэ сахаларга бэриллибит Роспатентынан патент ылыллыбыт конкурс. Ханнык туохтарга реестрдарга киирдэ бары холобура кини. Онон буолла манна кэлбит оҕолор билигин халгыы сайдалларгар. Уонна инники өттүгэр бэлэмнэнэллэри олус туһалаах конкурс дии саныыбын. Бу хүрбэ хэттискэ уонна хүрбэ ахсыска конгресс барда. Манна хүрбэ үс киһи разные регионнартан кэлэннэр бу проект манна хака хиригэр эрэ буолбатах Россияҕа тарҕаныан наада диэн бигэргэттилэр. Уонна бу билиҥҥи дьалхааннаах кэмҥэ холобура бу конгресска туох диэн буста. Это рецепт спасения мировой культуры диэтилэр. Онон кэнэҕэскилээх дьыала сайдыы барар. Онно туоһу «Розовая чайка» күрэҕэр 2019 сыллаахха скрипка, виолончель, фортепиано уонна музыка барыбытыгар көрүҥнэрин күрэҕэ баар этэ. Оттон быйыл саҥа көрүҥнэр академическай ырыа, хор ырыата уонна оркестр, духовой инструменнарга оонньооһун диэн музыка искусствотын биллэр-көстөр көрүҥнэрэ эбиллибиттэр. Кыттааччы ахсаана да үс төгүл элбэх. Павел Никифоров, Андрей Асекритов, Саҥа күн. Үтүө сытынан күндү көрөөччүлэрбит Саха телевизор хастырдааҥы саҥа күн биэрибит салҕанар. Бүгүн от ыйын манныгы күнэ биһиги саҥа ыйга үктэннибит. Онон дьэ бу ыйга эмиэ саҥа сонун соруктары туруорунаммыт хайаан даҕаны ситиһиэҕиҥ уонна кыайыылаах-хотуулаах буолуоҕун диэн ыҥырабын. Арыыга диэн бырайыакка кыттыан баҕалаахтартан биһиги сайаапкалары хомуйалабыт. Ол курдук электроннай почтатын билигин эһиги экраҥҥытыгар көрөҕүт. Арыыга nvk собака gmail.com диэн электроннай почтаҕа бэйэҕит сайаапкаларгытын ыытаарыҥ, эһиэхэ хайаан даҕаны эрийэн тиийиэхтэрэ. Оттон оонньуу хайдах быһыылаахтык барарын кыттааччылар бэйэлэрэ кэпсииллэр. Маныаха оттон бырайыак биэриилэриттэн быһа тардыыны биһиги бу нэдиэлэ устата көрдүбүт. Ол курдук бүгүн биһиги Ларина Сукуева оонньууттан туоруур түгэнин көрүөхэй. Мы с ребятами так сдружились, сплотились за эти дни. Я хочу задать вам встречный вопрос. Могу ли я пожертвовать собой и уйти с игры, с проекта сейчас? Но пацаны останутся. У меня прямо аж мурашки побежали по телу. Но это решение за вами. То есть такого запрета нет. И в положении проекта тоже это не указано. То есть это личное решение каждого участника самого. Тогда я ухожу. Ити курдук, күндү көрөөччүлэр, ол эбэтэр бүгүҥҥү оонньууттан туоруур Ларина. Аныгыс көрсүөххэ диэри. Ларина, большое человеческое спасибо, Ларина. Ты лучшая. Вперед, вперед, вперед. День Ларины 21 июля. Каждый год будем отмечать. Харысхаллаах киһи быраабын туһанан Ларина Харысхалыттан аккаастанан уолаттары салгыы оонньуулларыгар, кыайыы иһин киирсэллэригэр этэн туран, оонньууттан бэйэтэ туораата. Иккис хамаандалар Ларина оонньууттан тахсыбытыгар соһуйдулар, истэригэр кыһыйдахтара да буолуо. Буолумуна, салгыы оонньууларыгар утары үс эрбэрдэ күүстэринэн өттөөр буоллахтара. Республика сонуннарын түмэн таһара Саха сир информационный биэрүүлэтин салгыыр биэриини Алексей Семенов ыытабын. Дорооболорум. Украина буола турар быһылаанынан атыыга эргиэҥҥэ харгыс үөскээбэтин инниттэн Россия тас дойдулары кытта сыһыаннаһыыга министрэ ООН генеральнай секретарын кытта телефонунан кэпсэттэ. Сергей Лавров сүрүннээн аграрнай продукцияны уонна ыһыыга туттуллар эбиликтэри аан дойду ырыынагар таһааран батарыы туһунан боппуруоска болҕомтотун хатаата. Күн бүгүн Украина хомуллубут туорахтааҕы тас дойдуга таһаарарга Киев салалтатынан муораҕа тахсыы суолларга миинэ иитэннэр улахан харгыс үөскээбит. Онон Россия бу өттүгэр экспорды төһө даҕаны арҕаа дойдулар сокуоннайа суох санкция киллэрэ олорбуттарын үрдүнэн үлэ барыаҕа диэн министр тоһоҕолоон эттэ. Бүгүҥҥэттэн Россия үрдүнэн инбэлииккэ туруу быраабылата уларыйыа. Ол эбэтэр инбэлииккэ турааччы доруобуйатын туругун экспертизаҕа медицина эрэ үлэһитэ ыытар бырааптаах буолар. Ол оннугар докумуону уһатыынан дьарыктаммат. Онтон тустаахтар медицинскэй экспертизаны онлайн дуу эбэтэр урукку халыыбынан ааһалларын бэйэлэрэ быһаарыахтара. Онон от ыйын иккис күнүттэн урукку курдук тута инбэлииккэ туруу уһаан биэрбэт буолуоҕа. Бу түгэҥҥэ билиҥҥэттэн туһааннаах медицина тэрилтэлэрин булалларыгар сүбэлииллэр. Республикаҕа чэпчэтиилээх ипотеканан туһанан чааһынай дьиэни туттуу федеральнай тосхол үлэтин саҕалаата. Россия правительствотын дьаһалынан мантан ыла кэтэх дьиэни туттарга сэттэ бырыһыаннаах ипотеканы ылыахтарын сөп буолуо. Биир сүрүн ирдэбилэ тутуу ыытааччыларга чопчу болдьох бэриллэр. Ол курдук харчы иэс ылбыттар 12 иһигэр дьиэлэрин докумуонун докумуоннуох суохтаахтар. Онтон кредит нөҥүө бэриллибит харчы тутааччы тэрилтэҕэ буолбакка баантан ылбыкка түһэр. Муҥутаабыта 6 мөлүйүөн солкуобай бэриллэр. Киин куорат түөрдэн иккититтэн алтуон алтуонугар диэри саастаах үс Дьокуускай олохтоохун түөкүттэр телефон нөҥүө албыннааннар харчыларын устубуттар. Сымыйанан эрийбиттэргэ уопсайа 670 тыһыынча солкуобайы аһардыбыттар. Түөкүттэр буоларын курдук баантан эрийдибит диэн тиийэллэр уонна интернет маҕаһыыннар нөҥүө эрийэннэр эмиэ дьон кумааһынньыгын кураанахтыыр буоллулар. Онон полиция үлэһиттэрэ нэһилиэнньэҕэ баантан эрийдибит диэтэхтэринэ эбэтэр сообщение кэллэҕинэ, хайаан даҕаны дьиҥнээх официальнай баан нүөмэрдэригэр эрийэн тиийэҥҥит чопчу туоһулаһаргыт ордугун сүбэлииллэр. Бэрдигэстээххэ 2 сүүс сыллаахха тыа сирин нэһилиэнньэлээх пууннарыгар биир бастакыннан дизайн-код бырайыага оҥоһуллан олоххо киирбитэ. Анал дизайн-кодунан бырайыактаммыт нэһилиэк иһигэр 10 маршрутнай автобус тохтобулларын оҥорон, бөһүөлэк уопсай көстүүтүн ситэрэн киэркэтэн биэрдилэр. Быйыл бу үлэ салҕанан эбии Үрдэл уонна Маатта түөлбэлэргэ маннык икки анал тохтобуллары туруордулар. Былырыын Манчаары оонньуутунан сибээстээн дизайн кодунан оҥоһуллубута. Уопсайа уонча штука оҥоһулунна. Быйыл икки штуканы 400 тыһыынчаҕа оҥордулар икки остановка. Үчүгэй баайдык оҥордулар Искут диэн компания. Дьокуускайга Саһарҕа хоптото диэн эдэр музыканнар норуоттар икки ардыларынааҕы аһаҕас конкурстара ыытылла турар. Иккис төгүлүн буолар бөдөҥ тэрээһиҥҥэ барыта 1300 кыттааччы аҕыс көрүҥҥэ сатабылын тургутар. Музыка бырааһынньыгар Саха сириттэн эрэ буолбакка Россия араас куоратыттан, Монголияттан, Кытайтан эдэр талааннар тоҕуоруһа муһуннулар. Кинилэри Россияҕа аан дойдуга киэҥник биллэр. Тэрээһиҥҥэ анаан-минээн кэлбит норуоттар икки ардыларынааҕы таһымна дьүүллүүр сүбэ сыаналыыр. Бастыҥнар гала-концерттара субуота күн оҕо искусствотын оскуолатыгар буолуоҕа. Урок фортепиано, виолончель, скрипка, уонна музыка для всех фортепиано табы эбит буоллаҕына, онно коллективное музицирование биэс этэ буолла, быйыл аҕыс буолла. Онно туох академическое пение диэн, хоровое пение, уонна духовые оркестры диэн эптибит. Кирнарская Дина Константиновна диэн Российская академия музыки профессора кэлэн музыка для всех тохтуур. Оттон судья, председатель жюри болар. Онна была Рудакова Марина Ивановна ден Новосибирскайтан Россияға биллер хормейстер, заслуженный работник культуры Российской Федерации келен олорор, эме хоровой тохтары көрөллөр. Сарсадаң соны мүтетіннек салгы күн үстата тақсар информационный берелер бітін көтүтмән. Сидихилі ақын бағарабын. Көрсөқа дері. Коллега Алексей Семеновка хитнерин ихи мақтандабын, ити күрдік республика сүрін сондырын әйге бихе компания бұт сайтыгар nvkdefisonline.ru, онна як.ру ден сайттар кылан ағы қытын түсіп. Итенде бихеге ВКонтакте, оны Телеграм социальный хетімге әмие бар бұт. Отан белибит санаты бітім күрді бүгін Россияға бойбой жайылар бәтірәндерін күні беретіндер, маны қаты бүгін бихеге студиоптығар ылжыттар кәлілер, ол күрдік бихеге Сахары Сүгітін бойбой жайылар бәтірәндерін ассоциациятын председателі Иван Черкашин, итенде Сахары Сүгітін десантниктер союзтарын председателі Сафрон Пономарев бүгін бихеге ылжыттылар үтü хасырданнан, оны бүгінгі бірахандығынан. Үтө күн болды. Түтін бүгінгі бір хайкыда билен турар түмсүү да болар гыппыһытынан ассоциация да болар гыппыһытынан хем бир тугар тәрәһәннәр болар блоктактыр. Бүгін болар туаққа Орджоникидзе площадыгар 3 частан туақ торжественный час, онна ол кенеттен Белоруссияттан келбит СССР ден Афганистан группалара кэлэн концерт көрдөрөр. Онон бу туһанан мын барыгытын олуну кэлэңет концерти көрүн ден ыҥырыппын бағарабын. Биһи бырааһыньык бутун буоллаҕына былырыын туаққа геройдар күннэригэр. Ити 9 декабрьга буолар, сыллата буолар бырааһыньык, отон беле күн буолар, онно Айсен Сергеевич бу Российская Федерация үрдүнэн түөтэрэ регионга тинник олохтон бута. Биһи бас көз киһибит Элдар Хамит күн олохтон турар, онно биһиги бука бары бу туақтар бетерәннер, уаттаах сэригэ сылдьыбыт уолаттар, уонна кинилэр төрөппүттерин ааттарыттан барҕа махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Отон же уаттаах сэригэ биллэн турар сылдьар уоттар көттөн хақайрын ултоохтор махтанар балактар, дойду олохтоого бары махтанар балактар ди дойдубут атын көмүскүүлэригэр оттон онуттан Сафрон Степановичтен билигин то десантниктер бу союзтарыгар төһө элбахчиленнэ. Саха сэрин үтүнэ туба Саха сэригэр 206 онча. Десантник. Отол менек хулуспалан кәлилер дөтен хе союз күле килен ер булактар. Отон ким кидер, ким ото били төһө кылларынан булсан, калсан били армияга хаҗар отыр кытта әдеттен бесеммит WhatsApp нөңө бессен союз десантников каленнер киреллер. Бихи буллаганнан союз десантников кибиттерге харазы удостоверение беребит. Онтан жа уже связь тутаммыт денник үлелеһен барабыт. Патриотизм кинегер. Ага. Отон мене билен турар hem бир билетергел патриотизм да уроктарын алан көрдөккө булигин бихи хатыскалары көрөбүтти. Осколарга hem бир төмөккө сүһүлөр им болар булактар. Болалар, аха, обязательно. Ото билигин же бу быйыл отон сколым битен бар хулус балы барарга десантик боларым ду ден ханы хиджар уоттарга тугусу белеңит. Отон бастатан туран самое главное здоровьялара. Оннан үйрәктеригер олох туйгун болуктактыр. Манны десанга борстой кихи тибет. Кыгынар ол, үйрәгер үчгөй ол, таван олох физически олох белем кихи. Ото Иван Петрович, ән бәңі бу муара флотугар хулус балабыт. Атын мен хулус балабыт Муратта жа. Ауған ысылар ортолоргор Черноморский флотка харабылга Барканя улавим дигне хулус балабыт. Билигин хобут төһө баралар эти муара флотугар. А билигин дегнете те Тихоокеанская, Балтийская флотка түбәһен сулус балылар олаттар. Онтон сүннүнен туаққа Тихоокеанская Чумпа океанга хулус балылар. Онна флот өттүтүөтө туақчен бар, морская пехота. Үгүстере олоннук морской пехота хылчаллар. Отон ассоциация председателя болған. Олаты бу хор бу Саха Республикатын десантниктарын союхун дейін курдук индик арас түмсүйлер әлбәхтер болайттан бу арас бәлерин улус балабыт әйгелеринен. Мана хаттон жабилен төһө түмсүү бары бу ассоциация. То биһиха бу түмсүү бүтүгөр боллагана барата жакка бу жокуска көркаңандас. Онча түмсүү бар. Онда боллагана 32 улуска түмсүүлөр баалар. Оны үгүстере, эргистере Ереванна этим Нюсейнен аспыттары. О куду биһиха ото биһиха нар Чечня, Афганистан эрезилерди. Оны атын седиге хаджыбыт волаттар эме билген баалар. Онда Билигин бу Сирияҕа сылдьыбыт уолаттарбыт эмиэ наһаа элбэхтэр. Оннук курдук уонна өссө ити Чечнябытыгар наһаа элбэх киһи сылдьыбыт буолан ити полкаларынан бэйэлэрэ итинник араас хайысхаларынан сылдьыбыт уолаттар ити краповой билиэттэр игин диэн игин уолаттар бэйэлэрэ туһунан эмиэ союзтардаахтар, түмсүүлэрдээхтэр. Ол олор эмиэ бары биһи испитинэн киирэллэр. Оттон мен ханнахпартан хулуспалаабыт уолаттарыттан биллэн турар хулуспалаабыт да кэмнэрин ахтаһаттан түмсүүлэргэ үөрэ көтө түмсэр буоллахтара диэн биир. Онуттан сүбэлэһэр, амалаһар, сибээс тута сылдьар курдук. Билигин хобур ити хулуспалы барааччыларга бу хулуспалаан кэлэн бараннар контрагынан инник армияҕа төннүү түгэннэр түһэлбэхтэр. Хобур бу бэлитигит да. Били армияҕа сылдьан баран уолаттар биир сыл хулуспалыыллар. Уонна биир сыл кыра. Контрагынан хаалаллар уолаттар. Биир сыл аҕыйах диэн баран хаалаллар, контракт түһэрэллэр, оннуттан үс сыл дальше контрагынан службалыыллар. Оторукку кэмҥэ бу хулуспа 2 сыл, 3 сыл булар этэ буоллаа дии. Билигин отто 1 сыл буолбута хобу хайдаҕа эн бэйэн тохтихан деген. Биир сылга киһи улаханнык бэйэтин арыйбат чекке. Ол инниттэн ити четтон араас үлэлэр бараллар, ол түмүгэ ити үксэ контракт курдук буолан кубулуйар диэххэ. Ото бу боевой дьайыларга кыттыбыт дьоннортон билигин хобур ити бу ыытылар военная операцияҕын кытта бардылар ду? Олорго тэһэбээс тутаҕыт ду? Тутабыт. Ол үлэ бара турар. Билигин буоллаҕына анал штаб тэриллэн ол уолаттарга, барбыт уолаттарга добровольнай өттүнэн ити баҕа өттүнэн барбыт чиэн курдук буолар була хахалыты бөрүбүөдэ өтө туоҕа тылбааһа онтон уонна контракт олохсуоһун барбыт уолаттарга сибээс туталлар уонна биири хайҕабыллаах баар. Ол уолаттарбытын биһиэхэ бу бэйэбит правительствобыт дьоммут ити уонна атын улуус даҕаны главалара бары өйүүллэр диэххэ көрсөллөр, көмөлөһөллөр. Бүгүн оттон түмүктәре туран хаатыахха бүгүн оттон Орджоникидзе болуосатыгар диэтибит. Хас чаастан? 3 чаастан буолар, онтон 1 чаастан ити бэйэбит ити Кыайыы болуосатын таһыгар часовня уонна биһиэхэ памятниктаахпыт уонна Рыжиков скверигэр туох сибэкки дьөрбөлөрүн урталааһын буолаллар биир чаастан. Иван Петрович уонна Софрон Степанович бүгүн биһиэхэ кэлэн штаб көтөр махтанабын. Онно эһигиннэн хирэйдээми бу бойобуой дьыаларга кыттыбыт уолаттарга балары тиисти бүгүн күннэн эҕэрдэ. Махтал буолар. Күндү көрөөччүбүт биһи бириэбитин салгыбыт ол курдук Кыһыл гвоздика значогун атыылас, байыаннай дьайыылар бэтэрээннэригэр көмөлөс диэн бүтүн Россиятааҕы аахсыйаҕа үрүҥ көмүс волонтердар кыттыбыттара хайыйа иккис сылыгар барда. Бу күҥҥэ киин куорат эрэ буолбакка улуустар эмиэ көхтөөх кыттыыны ылаллар, киирбит харчы бүтүн Россиятааҕы фондаҕа ыытыллар. Сиһилии бу туһунан Юргиана Егорова кэпсиир. Үрүҥ көмүс волонтердар кииннэригэр 800-тэн тахса киһи кыттыһар. Баҕа санааларынан илиилэрин утары уунар дьон бүтүн Россия үрдүнэн ыытыллар аахсыйаҕа көхтөөх кыттыыны ыллылар. Барыта сүүрбэ түмсүү үрүҥ көмүс волонтера бэйэтин көмөтүн биллэрдэ. Кыттыбыт бээлэрин көмөлөрүн оҥорбут дьоннорго биһиги кыһыл гвоздиканы бэлэх уунабыт. Бу маны аньынан һырыттаах холобур хас сыл кыттыбыта эмиэ көрөн көрбүт киһи бу киһи Россиятааҕы аахсыйа кыттыылааҕа эбит диэн бу бэлиэннэн сыаналыыр. Ити курдук көмө тирэх харчынан өйөбүл оҥорбуттарга махтал туоһутунан утары хас биирдиилэригэр кыһыл гвоздика бэлиэни анаатылар. Маҥнай 1100 значок ыыппыттарын түргэн үлүгэрдик тарҕатан, кэнники эбии 2,5 тыһыынча значок кэлбитэ. Хамсааһыҥҥа Кэбээйи, Өймөкөөн, Бүлүү, Үөһээ Бүлүү, Чурапчы, Мэҥэ Хаҥалас улуустара көхтөөхтүк кыттыстылар. Бу манна киирбит үп харчыны билигин биһиги бу боксаларбытын вскрывайдаан ахсаанын ааҕаларыбыт төһө үп харчы киирбитин итини бүтүннүүтүн биһиги Всероссийскай память поколений диэн фонда бар. Ол память счетугар ыытабыт. Үс ый устата тэрээһин иитинэн киирбит үп-харчы барыта бэтэрээннэр доруобуйаларын тупсарыыга анал медицинскэй тэрили ыларга, онтон да атын көмөҕө туһуланар. Кыһыл гвоздика аһымал аахсыйа Саха сиригэр быйылгы дьыла сити курдук түмүктэннэ. Нюргана Егорова, Алексей Степанов, Саҥа күн. Оттон детсад айар бөлөх Саха фильм уонна Байтерек Продакшн диэн компаниялар Дикий Челлендж диэн саҥа киинэни уһулан таһаарды. Бу туһунан Сейле Сардана Худагизова сырдатар. Значит так, ребята, мы летим в те края, где нет цивилизации. Детсад айар бөлөх Сахафильм уонна Байтерек Продакшн компаниялары кытта саха дьээбэтин хоботун хайдах гынан өссө үрдүк үктэлгэ таһаарар туһунан хас эмэ сыл иитиэхтээн илдьэ сылдьыбыт баҕа санааларын норуоттар икки ардыларынааҕы хабааннаах бырайыак оҥорон таһаарда. Идеята була туох кэлбитэ. Урук-уруккаттан токкуйдуһу дьиэппит дьигинэн. 2012 сыллаахха инник идея кэлбитэ тоҕо бу Сахабыт сирин дьоно саха киинэтигэр наһаа сөбүлээн сылдьаллар. Ону биһиги күндү көрөөччүлэр бүтэрии сүрэхпититтэн махтаныахпытын баҕарабыт. Хас биирдии киһи олоҕо хатыламмат хартыына. Кини олоҕун устатын тухары көрсүбүт, алтыспыт хас биирдии киһитэ үөһэттэн бэриллибит бэлэх. Бу киинэ сүрүн санаата. Мин лично бэйэм бу Казахстаҥҥа ол бэһис ырыым этэ устал тиийэрбэр. Наара били казах элбэх табахсардаахпыт артистар да буоллуннар, режиссердар да буоллуннар, продюсердар да буоллуннар. Баар маннык кэпсэтэр этим. Туора маннык уопсай тугур устубут киһи диэн. Онно уопсайынан биһи сахалар эмиэ киинэбит бары билэллэрин курдук аан дойдуга иһин билиннэ, Россияҕа билиннэ. Гынан баран биһи киинэбит били хаха эриттэн эрэ били маннык хааттаран хаппакка харгыры хааттаран хаппакка били киэҥ эгэ таххан баҕарар. Бу иһин биир кыра-кыралаан сахалыы киинэни атын омуктарга үөрэтиэхтээхпит. Кыра-кыралаан. Киинэ ис хоһооно доҕордуулар сыһыаннарын уонна биллэн турар бу олоҕу киэргэтэр истиҥ таптал, дьиэ кэргэн туһунан кэпсиир. Дикий челлендж киинэҕэ сүрүн дьоруой оруолун толорбут Германияттан төрүттээх Гернат Грим саха киинэтигэр уһуллуута номнуо хаһыс да сырыыта. Хочу благодарить нашу съемочную группу, которая построили здесь очень хорошие приключения. Мы здесь снимали на страшных, хороших местах, жили на условиях, трудных условиях, при холод, спали на палатке, болели, трудились. А конце концов, я думаю, хороший фильм получилось. 2019 сылтан үлэтин саҕалаабыт устар бөлөх киинэни Саха сирин кэрэ айылҕатыгар, ону тэҥэ Казахстаҥҥа Алматаҕа уһулла. Бу локацияны буоллааны осенен хайны быһа көрдөппүт хэп. Өймөкөөҥҥө да бара сылдьыбыппыт, Хаандыганнан, холобура, элбэх хиддерге сылдьыбыппыт хэп. Уонна бүтэһигэр хим биир сиинэбит остуолбаларыгар сиинэ үрэххэ диэн түмүккэ тиийбиппит. Тоҕо диэтэр оттон онно биһиги арый чугас даҕаны локация быһыытынан транспорт тиийэригэр уонна кырыһыабай буолла дии. Наһаа үчүгэй очуостардаах, ол иһин оннустуохха диэн буолбута. Саха киинэтин, норуот дьээбэтин-хооботун атын омук өйдүүрүгэр, кини дууһатынан, сүрэҕинэн ылынарыгар устар бөлөх сүҥкэн үлэни ыытта. Та биһи бэйэбит детсад стилигэр да, биһиги юморбутугар туох баһыла. Осон тыл оонньууларын, тыл оонньуутунан дьээбэ хообо оҥоро сатааччыбыт сөп. Киһи ылтах ньаныахтаах. Олох бидде бэриллэр. Киһи ньаныахтаах, үөрүөхтээх. Тэн ити дэлэҕэ пэтэхтэрэ буолу, үөрүү киһи олоҕун уһатар диэн. Аны мээхныыбарыттан уһатыахтаах диибит. Итэҕэйэбит онно. Ол итэҕэйэммит устабыт. Киһи итэҕэйдэҕинэ эрэ тахсар киинэ. Детсад айар бөлөх Сахафильм уонна Байтерек Продакшн хампаанньалары кытта оҥорон таһаарбыт улахан бырайыага Дикий челлендж киинэ от ыйын маҥнайгы күнүттэн киинэ тыйаатырдарыгар таҕыста. Инникитин устар бөлөх бу киинэни Арассыыйаҕа уонна Казахстаҥҥа таһаарар былааннаах. Ити курдук Дикий Челлендж-тен көрдөөх кинини республика бары киинэ театрдарыгар көрөрүн диэн эһигини барыгытын ыҥырабын. Бэрт бэһиэлэй буолуоҕуттан детсад командата бэлэмнээн оҥорон таһаарар киилэр эмиэ өрүү даҕаны көрдөөх, киһи үгүстүк күлэр киинэлэр буолааччылар. Биһиэхэ илдьи кэлэр окуду Дьокуускай куоракка күндэ бэбитигэр Филимонова Зоя Филипповнаҕа абиттан итии истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Эҕэрдэни кытары Филимоновтар уонна Ерофеевтар диэн эрдьиттэрин тиэрдэллэр. Уонуттан сайыҥҥы күн саҕаламмытынан итии истик барыгытыгар эҕэрдэ диэн биһи көрөөччүбүт эмиэ илдьитин тиэрдэр. Ити курдук бэйэҕит илдьиттэргитин биһиэхэ салгы даҕаны WhatsApp нүмергэ ыытан иһээриҥ. Отто сотору кэминэн Дьокуускай куоракка профориентация диэн быыстапка-дьаарбаҥка буолуоҕа. Маныахаттан бүгүн биһи бу тэрээһин туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Ол курдук республикатааҕы быыстапка-дьаарбаҥка тэрийэр кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ «Профориентация Якутия» диэн сурунаал сүрүн эрэдээктэрэ Алексей Кычкин бүгүн биһиэхэ ыалдьыттар. Алексей үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьоттон профориентация диэн үгэс буолбут тэрээһин буоллаҕа дии бу. Быйыл кини хаһыс төгүлүн тылларый уонна хаһан буолуоҕай? Быйыл номнуо сэттис уже ярмарка буолуоҕа от ыйын үс күнүгэр. Хасырда тоҕустан киэһэ эһэттэҕэ диэри. Ити ханна ыытылларый? Ити Дьокуускай болосакка Орджоникидзе болосакка. Дьокуускайга. Дьэ, Орджоникидзе болосатыгар онон дьэ быйыл оскуоланы бүтэрээччилэр, уонуттан урукку кэмҥэ бүтэрэн барыттан үөрэҕин баҕар ментал бакка сылдьар, муна тэнэ сылдьар киһиттэн мана тиийэн дьэбистин эппа. Төһө элбэх үөрэхтэр элбэхтэр кэлэллэр? Быйыл элбэхтэр. Уопсайа сүбэ биэс университет, техникум, Колледж, училищелар кэлиэхтэрэ. Онна ону таһынан өссө туохтар үөрэҕирии уонна наука министерствотыттан эмиэ туһай специалисттар кэлэннэр консультация ыытыахтара. Уонна докуменнары тута бэйэлэрин эппиэтинэстэригэр манна ыла олоруохтаахтар. Бу тэрээһиҥҥэ туталлар. Уже оҕо эбэтэр выпускник били инники сыллартан документин илдьэ кэлэн баран биэрдэҕинэ тута үөрэххэ киириэн сөп бу күн. Наһаа үчүгэй эбит оттон. Оттон һин биир үгүстэрин тэлһигэтэр буолуохтаах. Бу аҥардас бу республика эрэ үөрэҕин кыһалара дуу, эбэтэр атын регионнар үөрэҕин кыһалара эмиэ кытталлар дуу диэн. Бэйэлэрин приемнай комиссияларын биһиэхэ бүгүн от ыйын үс күнүгэр кэлиэхтэрэ сиһилии быһаара уонна докуменнары ыла Новосибирскайтан, Красноярскайтан, Владивостоктан, Красноярскайтан дии. Онтон атын арҕаа диэки баран баҕалаахтарга Москва, Санкт-Петербург, Екатеринбург, Томскай, Омскай, ханна эмит атын куораттарга барыан баҕалаахтарга именно ити специалисттар үлэлиэхтэрэ министерствоттан. Дьоттон да кэлэннэр өттө сиһили бистэннэр, туох докумуоннар наадалар. Оттон хин бир билетергерле ханнык бар докумуоннар иддэһэҥҥиттэн стандарт диэн бар булар. Олох хаамай сүрүн иддебиллер. Онно туох докумуоннар киирэллэр? Аттестат, ЕГЭ, ОГЭ сертификата, уонна медсправка. Хорох үөрэхтэр медсправкаларын копиятын эрэ көрдүүллэр. Хорохторго буоллаана оригинал наада. Онно ханнык үөрэхтэн талалларыттан, университеттан, институттан, техникумтан, колледжтан сибээстээх. Бэйэлэрин ирдэбиллэринэн. Ол аата манна бу кэллэхпинэ мин үөрэҕи таларбар, идэбин таларбар дии. Бу төлөбүрдээх үөрэххэ мин хайысхабын бу хайыһыннаран эрэбин да эбэтэр бюджет миэстэтигэр хапсыахпын сөп. Бюджет миэстэтигэр эмиэ хапсыаххытын сөп бөҕө буоллаа дии. Итиннэ тута ылыахтара бары квоталаахтар контрольные цифры приема диэннэр итиннэ. Ханнык эрэ баалтан үрдүк буолуохтаах диэн. Аха, ханнык эрэ син бир ханнык баҕар оҕо бэйэтин баалынан, аттестатынан проходной баалы бэйэтэ оҥорор. Кини төһө элбэхтэ биэрэллэр, проходной баал ол бэйэлэриттэн тутулуктаах абитуриеннартан. Оттон Алексей, бу хин бир хыллата тэрийэн ыытар буолагыт быһыытынан бэйэн даҕаны баар кэтээн көрөрүҥ буолуо дии. Олор бу итинник ыччат кэллэҕинэ ордук ханнык үөрэхтэргэ тута маннык анньан тиийэллэр? Востребованный ыйтаҕын дии. Туох Сибирь программирование, информационные технологии барыта бэйэлэриттэн тутулуктаах. Ону талар оҕо. Компьютерга син технологияҕа IT IT-га син биир оннукку бараатыр оҕо билигин. Билигин оттон бу самый востребованный профессия ол. Аны үйэҕэ онуттан интеллектуальный үлэ диэн оттон хаамай сыаналанар үлэ буолла буолахпытта. Туона билигин бу дойдуга тан хааччахтааһына да киибиттерин быһытынан мээнэхпар бу IT эйгэтигэр таяннахха олох сыыспаккын буолу. Онуттан бу IT эйгэҕэ үлэлии дьоҥҥо билигин дьэ судаарыстыба өттүттэн эмиэ өйөбүллэр баар буолан эрэллэр дии. Син биир бааллар. Ону ким даҕаны утарбат. Оннук оттон. Бу манныттан билэн турар оскуоланы бүтэрээччилэргэ, төрөппүттэргэ өттө билигин туһаайыаххытын сөп бүтэрэ. Бу быйылгы туох жарбанка сыл аайы тэрийэбит, сэттиһин уже тэрийэбит Дьокуускай куоракка. Быйылгы туһаайан эттэххэ Российскай академия наук Сибирдээҕи салаатыттан Дьокуускайдааҕы научнай кииниттэн Михаил Михайлович Сиросов өйөөтө быйыл. Генеральный спонсор кини. Кинилэр эмиэ кэлиэхтэрэ центрга жарбанка маннык экспозициятынан центрга бар буолуохтара. Кинилэр быйыл лицензия ылбыттар үөрэҕириигэ уонна хайыыллар аспираннары эмиэ ылаллар. Аха, аспираннарга набирай набор ыыталлар уонна үөрэтэллэр кинилэр бэйэлэрэр. ХИФУ, Новосибирскай, быйыл Новосибирскайтан кэлэллэр. Саҥа участник. Дьэ, онньыган үгүс киһи бу тэрээһиҥҥэ кэлиэҕин, онон дьэ от ыйын үһүс күнүгэр күндү көрөөччүлэрбит эһиги бу Орджоникидзе болуоссатыгар кэлээрин диэн ыҥырабыт. Өттү бириэмэтэ биһиэхэ хассыар да тоҕустан 9-тан хайыы үйэлүт хаалар. Тан Алексей Алексеевич бүгүн хасыр биһиэхэ ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Оннуттан бу быйылгы тэрээһин эмиэ үрдүк таһымнаахтык ааһарыгар, оннуттан үгүс ыччат биллэн турар бэйэтин идэтигэр таба тайанарыгар биһи баҕарабыт. Махтал. Күндү көрөөччү бит курдук от ыйын үһүс күнүгэр өскөтүн эһиги туох эмит идэҕитин таларга мунаахсыйа дьарык буоллаххытына, эһигини Орджоникидзе болуоссакка хассыар да 9 чаастан үөрэх кыһалара күүтэллэр. Кэлэҥҥин бэйэҥ сөбүлээбит идэҕин таба талаҥҥын дойдугар туһалаах киһи буоларгар биһиэхэ ис сүрэхпитинэн баҕарабыт. Билигин биһиги кылгас реклама тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт, ханна даҕаны тэйимэҥ, Саха телевидениетигэр сарсыардааҥы саҥа күн биэрии. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, Саха телевидениетигэр сарсыардааҥы саҥа күн биэрии үлэтин салгыыр, саҥа чааска үөрэ көтөктөнөбүт. Биһиги кытары бииргэ буолар көрөөччүбүт эһиэхэ ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Онуттан күн ахсын Саха телевидениетин кытары сарсыарда эрдэттэн киэһэ хойукка диэри бииргэ буолун диэн эһигини барыгытын ыҥырабыт. Бүгүн от ыйын маҥнайгы күнэ, бүгүн бээтинсэ, саҥа ыйга үктэннибит. Онуттан дьэ бу ыйга Сахабыт сирин олохтоохторун үгүс элбэх тэрээһиннэр эмиэ салгыы даҕаны күүтэллэр. Ол курдук хайыы-үйэ аныгыс нэдиэлэҕэ Уус Алдаҥҥа норуоттар иккиэллэр спортивнай, Саха сирин норуоттарын спортивнай сэттис оонньуулара ыытыллыаҕа. Онон дьэ бу тэрээһиҥҥэ билигин Мүрү олохтоохторо дьэ күнүстэри түүннэри түбүгүрэн бэлэмнэтии үлэтин ыыта сылдьаллар. Оттон биһиги компаниябыт айар бөлөҕө хайыы-үйэ сарсын Уус Алдаҥҥа айаҥҥа турунуоҕа. Маныаха дьэ Уус Алдантан биһиги сарсыардааҥы биэриибит тахсыаҕа. Итиэннэ күн устата бу күрэхтэһиилэртэн быһа эпиирдэр НВК Саха, Якутия 24 уонна Маман ханаалга хайаан даҕаны көрсүөхтэрэ. Оннуттан эһиэхэ биһиги биллэн турар оонньуулар күннүктэрин уонна киэһээҥҥи быһа эпиири бэлэмнээн таһаарыахпыт. Онон дьэ Саха телевидениетин кытары уонна Тэтим Саха радиотын кытары бииргэ буолун диэн эһигини көрөөччүбүтүн барыгытын ыҥырабыт. Бүгүн от ыйын маҥнайгы күнэ, бүгүн Саха сиригэр национальнай бэчээт күнэ бэлиэтэнэр. Маныаха биһиги бу бэчээт эйгэтигэр үлэлиир кэллиэгэлэрбитин биир бүгүн күнүнэн эҕэрдэлиибит. Онуттан салгыы даҕаны бу сытыы бөрөҕүт сыппаабатыгар олус интэриэһинэй материаллары эһигиттэн эмиэ күүтэбит, үгүс ааҕааччыны баҕарабыт. Онуттан дьэ WhatsApp нүөмэргэ эһиги бэйэҕит эмиэ илдьитэргитин салгыы даҕаны ыытан иһээриҥ. Онтон дьэ бүгүн күнүс халлаан туруга хайдаҕый? Ону билигин биһиги сиһилии билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн күнүс киин улуустарга 26 градуска тиийэ сылыйыаҕа, илин эҥэр 25, соҕуруу 30 градус куйаас, Бүлүү сүнньүнэн 25, Өлүөнэ алын тардыытынан 23, арҕаа 28, Халыма Индигир улуустарыгар 19, Дьааҥыга 14, хотугулуу-арҕаа 13 градуска тиийэ сылыйар. Дьокуускай куоракка салгын температурата билиҥҥи туругунан 19 градус, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэстэ. Күн устата куораппытыгар арҕааттан сөкүүндэҕэ 1 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Бүгүн күнүс 26, 28 градус. Сөкүүндэҕэ 1 метр түргэннээх тыаллаах диэн өттө биитин өссө арҕааттан үрэр улаатталох тыала суох курдук буолар, онон олуһун диэн куйаас күн биһини күүтэр, онон эһиги күн охсуутун ылбат гына биллэн турар күлүк хири тутуһан дьиҥ, онно бэйэҕитин кытары кыра уулаах сылдьаргытын умнумаҥ. Онтон билигин тылы коллегабар Алексей Семеновка биэрэбин. Үтүө сарсыарданан Саха сирин информационнай биэрии бүгүҥҥү үлэтин саҕалыыр, студияҕа мин Алексей Семенов үлэлиибин. От ыйын бастакы күнүттэн ол эбэтэр бүгүҥҥэттэн коммунальнай өҥө иһин төлөбүр ортотунан 6% үрдүөҕэ. Ити эрээри тарыып регион ахсын араастаһар. Саха сиригэр төлөбүрү Судаарыстыбаннай сыана политикатын кэмитиэтэ быһаарар, онтон тарыып 8,4% үрдүө суохтаах диэн ыйыллар. Онон ким коммунальнай өҥө иһин иэстээх урукку сыананан төлөһө охсорго сүбэлииллэр. Дьиэни ититиигэ, итии ууга тарыыптар 6% эмиэ үрдүөхтэрэ. Онтон тымныы ууга өҥөнү оҥорооччуларынан тарыыптар араас араастар, ортотунан 7,2% буолуоҕа. Канализация тарыыптара 5,5% үрдүөҕэ. Так, онтон кытаанах бөх, эти коммунальный бөх тарыыптара эмиэ региональный оператордарынан араас-араас буолаллар. Зонанан, муниципальный тэриллиилэринэн ортотунан 3,4% үрдүөҕэ. Кытаанах оттук диэн мас уонна чох дьиэни ититиигэ туттуллар тарыыптара 2,6% үрдүөҕэ. Якутия авиакомпания уонна Алроса Санкт-Петербурга диэри көтүүгэ федеральнай субсидияны ылары ситиһэн, республика икки куораттан быһа рейстэри оҥоруохтара. Чэпчэтиилээх билеттеринэн дьону Санкт-Петербурга диэри таһыыны аан бастаан Red Wings авиакомпания быраабылбыта. Ити эрээри санкциянан сибээстээн бу быһаарыны көтүрбүттэрэ. Маныаха Саха сирин правительствота субсидияны саҥаттан көрүүнү туруорсан, дойду транспортка министерствота уонна Росавиация көмөлөөн судаарство өйөбүлүн региоҥҥа баар авиакомпанияларга анаатылар. Онон Санкт-Петербурга диэри чэпчэтиилээх билеттэри атыыга таһаардылар. Билет ыллым до Питера. У нас мероприятие будет в сентябре. Ол иһин бу эрдэттэн субсидияны туһанаммын ыллым. 10 200 взрослый и 6 250 детский. Субсидия баар үчүгэй баабит. Ага, а сам по себе билет стоит, по-моему, 22 по, ну, без субсидий. Бу күннэргэ Амма улууһугар маҥнайгы хотуур ходуһаҕа түстэ уонна бүгүҥҥэттэн аммалар бары күүһү окко ууруохтара. Уопсай улууска быйыл сайын дорхой сүөһү аһылыгар 30 400 тонна от, ону таһынан 1900 тонна сиилэс, 1500 тонна сенаж бэлэмнэниэхтээх. Уматыгынан техника чааһынан хааччылыы толору барда, ол курдук чааһына хаһаайыстыбаларга тыа хаһаайыстыбатын управлениета сайаапка нөҥүө лиитэрэ сэлээркэни бүөн хэттэлии солкобойга атыылаата. Онтон тэрээһинэ хаһаайыстыбалар эмиэ окко киирэргэ толору бэлэмнэр, онон халлаан этэҥҥэ туран биэрдэҕинэ отчуттар улуус сыллааҕы былаанын толорукпут диэн бүк эрэллээхтэр. От ыйын маныгы күнүттэн улуус баалын аспычыта таххан оттон окко бары хаһаайыстыбалар бары киирэбит. Онно отто быйылгы туохха 2,5 киһи окко үлэлиэттээх. Ону таһынан хүббэ мобильный тэрээти тэрийиэттээхпит. Примерно то заявкаларын биэрэн бу 6 километртан үөһээ километрдээһигэ биэрдилэр. Манна оттон эрэнээриктэн этэр буоллаххына өрүс сүнньүнэ сытар хочолорбут куһаҕаны үүнүүлэрэ. Окунан отто от уһаабакка олорор. Онто алаас өттүтүгэр бар бу хатаҕай алтан эмис нэлиттиребитир арыытын мөттө оҕус диэн тон сылына олоробут. Россия үрдүнэн 15-тэн үһэ саастаах үлэтэ суох дьон ахсаана ыам ыйын туругунан 4 бырыһыанынан улааппыт. Бу көрдөрүү кылгас болдьохтоох үлэҕэ сыһыана суох. Онон ыам ыйыгар үлэтэ суох дьон ахсаана дойду таһымыгар 3 мөлүйүөҥҥэ тэҥнэспит. Ортотунан дьон үлэни сыл аҥара устата көрдүүр эбит, ордук элбэх үлэтэ суох киһи куораттарга бэлиэтэнэллэр. Ол оннугар тыа нэһилиэктэригэр дьарыга суохтар аҕыйахтар диэн ыйыллар. Быһа холоон үлэтэ суох нэһилиэнньэ араҥата 37 саастаахтар, билиҥҥи туругунан дьарыктаах буолуу киинигэр 900 тыһыынча киһи учуокка турар. Саха сиригэр үлэ этэрээттэрин промышленнай тэрилтэлэргэ сыһыаран үлэлэтиэхтэрэ. Хайыы үйэ 10 этэрээт үлэлииргэ бэлэм, кинилэри сүрүннээн тупсарар, ырааһырдар уонна тутуу үлэтигэр промышленнай хабааннаах тэрилтэлэргэ ыытыахтара. Туруоруллубут соругу хаачыстыбалаахтык толорорго анаан, биир тыһыынча кэриҥэ тутуу этэрээттэрин представителлэрин профессиональнай таһымнарын үрдэтэр сыаллаах сибээс монтажнига, кабельщик, суол тутааччы, монтер, сварщик, вагону арыаллааччы уонна балыгыр астыыр идэлэргэ уһуйдулар. Бу кэмҥэ тахсар сонуммут итинник, көрсөххө диэри. Коллегабар Алексей Семеновка иһитиннэрии иһин махтанабын. Биһи компаниябыт бэлэмнээн таһара соннарын эһигин vkdefisonline.ru уонна як ру сайтарга булан хайаан даҕаны ааҕыаххытын сөп. Оттон биһиги кырачааннабытыгар сахалыы эйгэни тэрийэргэ биллэн турар биһи компаниябыт эмиэ биир кэмнээх үлэни ыытар. Ол курдук билигин дьэ төлөпүөҥҥүтүн бу көстөр QR-кодка туһаайыҥ, оччотугар эһигини Түннүк диэн сайтка көһөрүөҕэ. Түннүк.ру диэн сайтка манна эһиги киирдэххитинэ бу фиксиктэр диэн бүтүн Россиятааҕы элбэх сериялээх мультигы манна сахалыы тылынан көрүөххүтүн сөп. Ол курдук дьэ манна хас биирдии серията баар. Онуттан дьэ сотору кэминэн манна саҥа мультиктар эмиэ тахсыахтара. Онон дьэ түннүк.ру диэн сайты эһиги НВК Саха сайтыгар киирдэххитинэ эмиэ сиһилии балаһа быһыытынан булуоххутун сөп уонна YouTube сервискэ эһиги Түннүк Саха Kids диэн суруйдаххытына эмиэ сахалыы тыллаах фиксиктэри эмиэ булуоххутун сөп. Онон дьэ оҕолоргутугар сахалыы эйгэни тэрийиҥ уонна мультиктары сахалыы тылынан көрдөрүҥ диэн эһигини көрөөччүбүн барыгытын ыҥырабын. Оттон дьэ үүммүт күҥҥэ биһиги ситиһиилээх, кыайыылаах-хотуулаах буоларбытыгар биллэн турар сулустарбыт сүбэлииллэр. Үтүө сырданан телевизоры көрөчүлэр. Бастан туран орулурдун хаансылынан уонна аан алҕаччы ийэбит ыйынан эҕэрдэ буоллун. От ыйа сайын үгэнэ, сайын оройо, от-мас сибэккитэ туораҕа ситэр. Үрэх кытылыгар сардаана сибэккитэтэрэ кыыһар, чараҥнарга дьэдьэн буһар, сыһыы үрэх саҕатыгар хаптаҕас моонньоон ситэр. Көтөрдөр оҕолорун көтүтэллэр. Сахабыт сиригэр улуус аайы от хомуура саҕаланар. Саха оттуур кэмин үс таҥаранан бэлиэтиир. От ыйын 12 күнэ Бөтүрүөп, окко киирэр кэм. Эбэтэр хойутаабыт дьон абааһылар мунньахтар кэнниттэн от ыйын 15 күнүттэн киирэллэр. Атырдьах ыйын 2 күнэ Ылдьыын, хотуур ортото. Балаҕан ыйын 14 күнэ Сэмэнэп, от үлэтин бүтүүтэ. Билигин от ыйын 4 күнүттэн 9 күн дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, киин улуустарга, киин улуустарга дьэ бу субботар өлгө түүҥҥэ түөр 13-16 градус болар, күнүһүн сүүрбэ хэттэ, сүүрбэ түөт, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ түөр 22 сүүрбэ, күнүһүн 33 34 градус куйааска тиийэр. Уонна бу киин улуустарга оптуорунньук сэрэдэ күн ардахтаах буолар. Бүлүү өҥөр улуустарга. Бүлүү өҥөр улуустарга суббота өрөбүл күн түүнүн 15-16, күнүһүн сүүрбэ хэттэ 30 градус, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 15-16, күнүһүн сүүрбэ үс, 22 градус буолар. Уонна оптуорунньук күн ардахтаах. Соҕуруулар халуустарга. Манна субботаҕа өрүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 17-16, күнүһүн сүүрбэ түөрт сүүрбэ аҕыс градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 16-15, күнүһүн 17-19 градус буолар. Дьэ уонна бу бэһис, алтыс, сэттис сыһыыларга ардахтаах күннэр буолаллар. Өймөкөөҥҥө суббота өрөбүл күн түүнүн 8-7 градус буолар, күнүһүн сүүрбэ 22, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 13-14, күнүһүн сүүрбэ 8 сүүрбэ буолар уонна сэттис сыылаҕа ардахтаах буолар. Дьааҥы улуустарга Манна суббота өрөбүл күн түүнүн 9-11 градус буолар, күнүһүн сүүрбэ сүүрбэ түөрт, онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүнүн 12-9, күнүһүн 16-15 буолар. Дьэ уонна бу Дьааҥы улуустарга төрдүс, бэһис, алтыс сыыларга ардахтаах күн-дьыл турар. Аны Халаман дигирэҥэр улуустарга. Манна суббота өрөбүл күн түүнүн 10-19 градус буолар, онтон күнүһүн 17-21 буолар, онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүнүн 16-10 градус, күнүһүн 13-11 градус буолар, уонна бу сэрэдэ чэппиэр күн ардахтаах буолар. Арҕаа Арктика улуустара. Суббота өрөбүл күн түүнүн түөт 7 градус буолар, күнүһүн 10-10 түөт, онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэр күн түүнүн 2-1 градус буолар, күнүһүн 5-9 градус буолар. Дьэ уонна бу өрөбүл уонна вторник күн ардахтаах буолар. Аны дьэ билигин от ыйыгар күҥҥэ хайдах күннэр тураллар. Бу от ыйын 2 күнүттэн 7 күннэргэ дылы. Манна холобура билигин наһаа оннук куһаҕан күннэр суохтар. Ити бу ааспыт бэс ыйыгар наһаа элбэх куһаҕан күннэр бааллар этэ. Онтон билигин хайдара саҕалыынта үчүгэй курдук. Арай бу бэһис чыылаҕа арый да куһаҕан уонна онтон ураты куһаҕан күннэр суохтар. Онон атын күннэргэ төһө баарын күлэйдиэххэ, сылдьыахха, барыахха кэлипкэ сөптөөх күннэр. Сайдам санаалаах сахам дьоно үүнэри төрүттээччи, быйаҥы биэрээччи, от анныгар обугунаспыт, ойуу-бичик улаттардаах, сэбирдэх быыһыгар сибигинэспит, ойуу-бичик кыргыттардаах, аан алахчы хотун ийэбит бэттэх көрөн мичик гын, туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпиргэ көрсүөххэ диэри тускул. Тускулга иһитинэриҥ иһин махтанабын. Ити курдук оттон дьэ бөрөбүллэргэ уонна кэлэр нэдиэлэҕэ күн-дьыл хайдах туруоҕун биһиэхэ Тускулбут сиһилии кэпсээтэ. Оттон сулустар кэпсииллэрэ диэбитин да оттон Тускулбут биһиэхэ эмиэ сулуспут буоллаҕа дии. Оттон дьэ сулустарбыт бу күҥҥэ сүбэлииллэрин биһиги рекламаҕа тохтобул кэнтэн хайаан даҕаны билсиэхпит, ханна даҕаны тэйимэҥ. Саха телевидениетигэр саҥа күн биэрии биһиги эфирбитин салгыыбыт. Ол курдук биһиэхэ WhatsApp-ка үчүгэй баайы иччит кэллэ. Биһиги 1962 сыллаахха Сунтаар Тойбохойугар онус кылааһы бүтэрэн ситии хоту аттестатын тутан үгүспүт оччотооҕу кэмирдиир девиһинэн колхуоска үлэлии тарҕаспыппыт төгүрүк 60 сыла томточчу туолла. Диэн суруйбуттар олох суолугар киллэрбит учууталларбыт барахсаттартан ахсаан уустук предметигэр баар кыаҕын ууран үөрэппит-такайбыт Сунтаар улууһун бочуоттаах олохтооҕо үөрэҕирии туйгуна Варвара Романовна Петрова 95 сааһын томточчу туолла. Тойбохойго республика үтүөлээх учуутала ытык аастаах Иванов Егор Яковлевич сүбэ-ама күүс-көмө буоларыгар саарбахтаабаппыт. Кинилэргэ дириҥ махталбытын тириэрдэбит, сүүс кааскытыгар диэри сүһүөххүт үрдүгэр сылдьыҥ диэн алгыспытын аныыбыт диэн тиэрдэллэр. 80 саас арҕаһыгар сылдьар үөлэннээхтэрбитигэр бу сырдык, дьоллоох кэмҥэ тиийбит үөрүүгэ бука бары өссө да олох сүмэтин ыймахтыы, кэнчээрибитин араҥаччылыы этэҥҥэ буолуоҕун диэн туран истиҥ эҕэрдэбитин этэбит диэн Куокунуттан, Тойбохойтон, Дьокуускайтан билгү эмит үлэннэхтэргит бу курдук иччитэрин тиэрдэллэр. Оттон дьэ үүммүт күҥҥэ ситиһиилээх, кыайыылаах, хотуулаах буоларга биллэн турар сулустарбыт сүбэлииллэр. Хой. Сэниэни эрчимиһэр сылаалаах күн ааһыа эрээри, түмүгэ дьиэ кэргэҥҥин барытын үөрдүөҕэ, кими да албынныы, үктэтэ сатаама. Оҕус. Дуогабарга, докумуоҥҥа илии баттыырга ааттаах күн үп-харчы үрүлүйэ кутуллуо, дьыала табыллыа, таптал да тумнуо суоҕа. Игирэлэр. Соһуччу үөрүү көһүтүллүбэтэх үтүө түгэн тосхойуо, онон латырыйа да билиэтин тыластахха баа буолбат, доруобуйаны көрүнэ сырыт. Араак. Куһаҕан өйү-сүрэҕи баттыыр аалыктаах санааны киэр кыйда, бүгүн ыксаама, ситиһии табыллыы бэйэтинэн кэлиэҕэ. Хахай. Дьону кытта кэпсэтэргэ, кинилэри тылга киллэрэргэ анаммыт күн. Онон туохтан да толлума, киэһэни чугас дьоҥҥор анаа. Кыыс. Дьонтон соһуччу ыҥырыы кэллэҕинэ батыныма, тута сөбүлэс. Ол олоҕу тосту уларытар, саҥаны саҕалыыр түгэни тосхойуо. Ыйааһын. Айар-тутар дьоҕуру сайыннарар, таптыыр дьыаланан дьарыктанар күн, хантан эрэ харчы салгына илгийэр, өтөр барыстаах этии киириэҕэ. Скорпион. Сүрэҕэлдьээмэ, харса суох үлэлээ, түмүгэ өр күүттэриэ суоҕа. Кэлэр нэдиэлэҕэ ботуччу байар кыах баар. Охчут. Санааргыыр, санньыйар түгэҥҥэр саамай чугас киһигин кытта кэпсэт, биир-икки сөптөөх тыл эйигин кынаттыа. Ханна эрэ ордук санааччылар бааллар. Чубуку. Баҕа санаа туолар, көтөх муҥунан бириэмийэ кэлэр. Бу күн тылга тииспэтэх, ордук хос тылы саҥарбатах ордук. Күрүлгэн. Дьыала-куолу сүбэ-соргу эрэ көмөтүнэн быһаарыллыа, онон сүбэлэтэртэн, көрдөһөртөн кыбыстыма, ким эрэ эйиигин таптаабыт. Балыктар. Тугу эрэ уларытарга уолдьаспыт, күннээҕи түбүктэн биир кэм үлэттэн аралдьыйыаххын наада, киэһэ соһуччу үөрүү күүтэр. Бүгүн өттөн эппит курдук Саха сиригэр национальнай бэчээт күнэ бэлиэтинэр. Маныаха биллэн турар биһиги бу эйгэҕэ үлэлиир дьоммутугар сэргэбитигэр итии эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Уонна оттон бүгүн студиябытыгар ыалдьыттаахпыт. Ол курдук айар кинигэ кыһатын генеральный директорын хоббиачта Валерий Николаевич Луковцев бүгүн ыалдьыттыыр. Валерий Николаевич үтүө сарсыарданнан. Бүгүн өттөн эйиннен хирэддээн бу билигин хахалыы эйгэҕэ бу бэчээккэ үлэлиир дьоҥҥо эҕэрдэбин тиэрдэбит. Бүгүн өттөн бүгүн өттө биллэн турар бу национальнай бэчээт күнүнэн хим бир тэрээһиннэр булар булуохтаахтар. Туох тэрээһиннэр күтүллэллэр? Оттон бастатан туран күндү Сахабыт сири дьоно-сэргэтэ бу бүгүҥҥү үөрүүлээх бырааһынньыгынан бу дьаҥ-дьаһах хамсык сыллары быкки сыллааҕыта биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев бу национальнай улаата хахалыы уонна олохтоох омуктар тылларынан бэчээт күнүн биллэрэн турар. Ити үрдээх үөрүүлээх уол буолар. Уонна бүгүн бу хааччахтар ең кэннэриттэн дьэ аан бу аһаҕастык киэҥ эйгэҕэ онтон мантан иҥнибэккэ эрэ бэлиэтээһин буолар. Биллэн турар бүгүн тэрээһин сүрдээх элбэх. Бастатан туран уон чаастан Ил Түмэн бу дьиэтин уотун иннигэр биһиги сахабыт бэчээтин төрүттээбит бу Баһылай Павлович Никииппэрэп күлүмнүүр бу өйдөбүнньүгүн мэҥэ өйдөбүнньүгэр биһиги республикабыт салалтата уонна уопсастыбаннас бэчээт эйгэтин үлэһиттэрэ тыыннаах сибэкки ууруохтара. Онтон салгыы бу бэчээт үлэһиттэрин, эйгэтин үлэһиттэрин наҕараадалааһын, эҕэрдэлээһин бу буолуоҕа. Ол кэнниттэн де быйыл эмиэ 2-3 сыл тохтобул кэнниттэн бэчээт эйгэтин үлэһиттэрэ бары биир эйгэҕэ буһа-хата сылдьар дьоннор дьэ үс хатыҥҥа ыһыахтыы бу самаан сайыммыт айыыларбыт бу айыылаах харалаах орто дойдуга саамай муҥутуу чугаһаабыт күннэригэр биһи алгыс ыла, кинилэртэн арчы ыла, күүс-уох ыла дьэ сүбэлэһэ соргулаһа түмсүөхтээхпит. Онон оттон сүрдээх элбэх тэрээһин элбэх уонна оттон бу күннэргэ үрдээх араас тэрээһиннэр бөҕөтө буола тураллар. Дьоттон оннук тэрээһинтэр элбэхтэр буолуохтара. Уонна бүгүн бүһү бүһү студиябытыгар бу наһаа чүрдүк сахалыы букубаардаахпыт. Сахалыы хорук бичик диэн оттон бу бу кинигэ туһунан билиһиннэриэххэ. То биллэрин курдук быйыл бу саха суругун бичигин бу маассабай суругун бичигин төрүттээбит, алпабыытын олохтообут Семен Андреевич Новгородов төрөөбүтэ 130 сыла. Онон эмиэ бу Чурапчыга бу Якутскай куоракка үдэ улахан тэрээһиннэр буола тураллар. Биһиги бу куораппыт дьаһалтатын өйөбүлүнэн бу искибиэр миэстэ анал ылан, онно бүүс туруоруллуохтаах. Ол онно эмиэ хаччы вопростарыгар игин үлэ-хамнас бу Чурапчы улууһун дьаһалтата сүрүннээн күүскэ үлэлии хамсыы сылдьар уонна Чурапчыттан төрүттээх бу биир дойдулаах түмсүүлэрэ. Оттон сахалыы сурук бичик бу 1917 сыллаахха, ол аата буолла 1105 сыллаата буолар буолла. Аманнай бу Новгородов туруорсуутунан уонна оччотооҕу Саха уобалаһын халалтата күлүмнүүрдээх өйөбүллэринэн бу Санкт-Петербург куоракка бэчээттэнэн турар. Онтон ыла дьэ бу сахалыы сурук-бичик тэнийэн, итиннэ олоҕуран үөрэх сайдан биһиги бастакы бу быйыл 100 сылын бэлиэтэнэр республикабыт халалтата хараманныгыттан сурукка-бичиккэ, хаһыакка, бэчээккэ, кинигэҕэ улахан болҕомтону ууран, саха муҥутуурдук хайдыта ити кэмтэн ыла хайдан барбыта. Оннуга туһурук бичик киирдэ да биллэн турарыттан омук да быһыытынан билинэн сайды хагаланар булаас. Оттон билигин айар кинигэ кыһатыгар хоббэҕэ коллективка туһунан билиндэххэ. Оттон айар кинигэ кыһата бу билиҥҥи санкциялар иҥин балаһанньаларыгар, экономический кризис балаһанньатыгар үп хачча чааһынын балаһанньатыгар син биир айымньылаахтык үлэли олорон истэ билэ олороҕут. Ол курдук биһиги соторутааҕыта бараммыт эмиэ үгэс буолбут тохтобул кэнниттэн бу Кыһыл болуоссаттааҕы кинигэ фестивалигэр эмиэ үрдээх ситиһиилээхтик кыттан кэллибит. Биһиги бу ойууттарбыт тустарынан, Никон кырдьаҕаспыт туһунан, онтон да атын кэккэ кинигэлэрбит туох баар бу кыттыылаахтары батын үмүрү тардан үрдээх ситиһиилээхтик кинигэ биһирэмэ буолан ааспыта. Уонна мин этиэм этэ, ити тэрээһиннэргэ бу биһиги дойдубут салалтата, бу туох бэчээккэ салалтата тэрийэн ыытар бу Малая Родина диэн бүтүн Россията конкурсугар бу кыраайы үөрэтээччилэр номинацияларыгар мин Шмидт аатынан биремияҕа тиксибитим. Ол биремияҕа тиксиим буоллаҕына биһиги кинигэбит кыһата түһэрэн турар. Онно буолла ити мин бэйэм инне үтүөм өҥөм кыра диэхпин сөп. Тоҕо диэтэххэ бу саха эрэ кыраайы үөрэтии хайа даҕаны бу Россия да буоллун, аан дойду атын дойдуларынаар, регионнарынаар күүскэ хайдан турар. Ол курдук аҥардас биир Амма улууһа бу 5 сыл иһигэр 150 кинигэни таһаттаран турар. Ити курдук хас нэһилиэк аайы, хас уруу аймах бука барыта бэйэтэ төрдүн ууһун, аймаҕын, бу нэһилиэгин, улууһун туһунан остуоруйатын барытын сырдатар. Ол туһунан мин бу наҕараадалаһан кэмигэр этэн турабын. Онон бу Саха сирин кыраайы үөрэтээччилэрин барыларын бу бэлиэтээһин көстүүтэ буолар диэммин уонна айар кинигэ кыһатын бу үрдүк бу аптарытыатын көрдөрөр көстүү буолар диэммин этэн турабын. Оннук тоҕо буолла бу Валерий Николаевич, бу хаһыаттан баһа тардыылаах кэллин дии бүгүн. Бу күннэргэ эмиэ бу биһиги үөрүүлээх ыһыахпыт бырааһынньыгар Татарстан Республикатын республикатын улахан делегацията кэлэн барда. Оннук. Уонна бу республика президенэ Минниханов кыттыылаах. Урукку өттүгэр биһиги эбит өйдүүбүт. Бу 90 сылларга даҕаны Минтимир Шаймиев иҥин саҕана кэнники дөлүлээбит дьоннортон уосунан биһиги итинник Татарстан курдук Россия биир саамай улахан сайдыылаах уонна халыҥ нэһилиэнньэлээх республикатыттан итинник туох ыалдьыттааһын кэлэ сылдьыы суох этэ. Онон уонна бу татаар хаһыаттары, бу холобура Казанская ведомости диэн хаһыаттарга иҥин барытыгар суруйдулар. Минниханов мин Саха бу сирин республикатын ыһыаҕар сылдьан бараммын, биһиги татаардар сабантуйбуттун олох атыннык хаҥалыы бу концепциятын көрөн тэрийэн ыытыахха наада эбит диэн. Эттэ. Тоң бу Казанские ведомости хаһыакка бу сырыыларын туһунан сүрдээх үчүгэйдик суруйбуттар. Онно холобура бу маннык кыратык биһиги олохтоохторбут иһитиннэриэх хахабы сирин олохтоохтор кыратык быһатардан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Бу курдук бу Республика Саха далекая и близкая диэн бу статьяттан. Очень порадовало выступление министра инноваций, цифрового развития и коммуникационных технологий Республики Саха-Якутия Анатолия Семенова, который высказался в поддержку печатных СМИ. Когда министр ЦИПРы региона, где не идет бурное развитие интернета, говорит о необходимости сохранить печатные газеты и журналы, у некоторых своя ниша необходимости сохранить печатные газеты и журналы, у которых своя ниша и своя аудитория, это внушает надежду, что в нашей стране возможен союз бумаги и цифры. Тем более, что по итогам круглого стола инновационного развития региональных СМИ и учреждений печати в рамках Дней Республики Татарстан и Республики Саха были подписаны соглашения о сотрудничестве между Союзом журналистов Республики Татарстан и Союзом журналистов Республики Саха, а также между газетой «Казанской ведомости» и парламентской газетой Республики Саха. Итинник сүрдээх иһитиннэриини оҥордулар. Валерий Николаевич, бүгүн хастада биһиэхэ кэлэн сыттыбыт ыалдьыттаабыккар эйиэхэ махтанабын. Чахчы даҕаны национальнай бэчээт сайда турарыгар биһи баҕарабыт, онуттан эйигинэн нэһирдээн өстө төгүл бу бэчээт эйгэтин үлэһиттэрэ эмиэ тиистиҥ эҕэрдэбин ыытабын. Күндү көрөөччүбүт биһиэхэ хаһанатабын, ол курдук айар кинигэ кыһаларын эһиги сайт нөҥүө ayar.ru сайтка киирдэххитинэ 10% чэпчэтиилээх атылыһыккытын сөптөөҕүн умнумаҥ. Билигин биһи кылгас реклама тохтобулга барыахпыт, ол кэнтэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт, сахалыы кинигэни ааҕыҥ, уоннаттан биллэн турар хас биирдиибит сахалыы кэбини тэрийэрбитигэр өттө бу бэчээт үлэһиттэрэ эмиэ олус диэн кыттыгастаахтар. Өстө төгүл бүгүҥҥү бырааһынньыгынан эҕэрдэ буоллун. Өссө түгүлтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит, биһиги компаниябыт тэрийэн ыытар биэриилэрэ олус диэн элбэхтэр. Ол курдук Арыыга диэн реалити-шоуну былырыын олус диэн сэргээн сэҥээрэн көрбүт буолуохтааххыт. Маныаха кыттыан баҕалаахтартан саҥа сезоҥҥа биһиги эмиэ сайаапкалары хомуйалабыт. Маныахаттан бу электроннай экраҥҥа көстөр электронный почтаҕа бэйэҕит сайаапкаларгытын ыытаарыҥ. Айырыыга нбк собака gmail.com диэн почта эһиэхэ анаан бүлүүн бу күннэргэ үлэлиир. Хас биирдии киирбит кэлбит сайаапкаҕа хайаан даҕаны эппиэттиэхтэрэ уонна эрийэн тиийиэхтэрэ. Төбүллэн турар сайаапкаҕытыгар ааккытын-хуолгутун, ханна олороргутун, төлөпүөҥҥүт нүөмэрин эһиги суруйан ыытаргыт булгуччулаах. Оттон биллэрин курдук, оонньуу хайдах быһыылаахтык барарын кыттааччылар бэйэлэрэ кэпсииллэр. Ол курдук, бырайыак биэриилэриттэн быһа тардыыны бу нэдиэлэ устата биһиги эмиэ көрдүбүт. Маныаха оттон бүгүн биһиги коллегабыт Ларина Сукуева бу күрэхтэн хайдах туораабытын билэн көрүөххэ. Мы с ребятами так сдружились, сплотились за эти дни. Я хочу задать вам встречный вопрос. Могу ли я пожертвовать собой и уйти с игры, с проекта сейчас? Но пацаны останутся. У меня прямо аж мурашки побежали по телу. Но это решение за вами. То есть такого запрета нет. И в положении проекта тоже это не указано. То есть это личное решение каждого участника самого. Тогда я ухожу. Ити курдук, күндү көрөөччүлэр, ол эбэтэр бүгүҥҥү оонньууттан туоруур Ларина. Аныгыс көрсүөххэ диэри. Ларина, большое человеческое спасибо, Ларина. Ты лучшая. Вперед, вперед, вперед. День Ларины 21 июля. Каждый год будем отмечать. Харысхаллаах киһи быраабын туһанан Ларина Харысхалыттан аккаастанан уолаттары салгыы оонньууларыгар, кыайыы иһин киирсэллэригэр этэн туран, оонньууттан бэйэтэ туораата. Иккис хамаандалар Ларина оонньууттан тахсыбытыгар соһуйдулар, истэригэр кыһыйдахтара да буолуо. Буолумуна, салгыы оонньууларыгар утары үс эрбэрдэ күүстэринэн өттөөр буоллахтара. Республика сонуннарын түмэн таһаарар Саха сирин информационнай биэрии үлэтин салгыыр. Биэриини Алексей Семенов ыытабын. Дорооболоруҥ. Украина буола турар быһылаанынан атыыга эргиэҥҥэ харгыс үөскээбэтин инниттэн Россия тас дойдулары кытта сыһыаннаһыыга министрэ ООН генеральнай секретарын кытта телефонунан кэпсэттэ. Сергей Лавров сүрүннээн аграрнай продукцияны уонна ыһыыга туттуллар эбиликтэри аан дойду ырыынагар таһааран батарыы туһунан боппуруоска болҕомтотун хатаата. Күн бүгүн Украина хомуллубут туорахтааҕы тас дойдуга таһаарарга Киев салалтатынан муораҕа тахсыы суолларга миинэ иитэннэр улахан харгыс үөскээбит. Онон Россия бу өттүгэр экспорды төһө даҕаны арҕаа дойдулар сокуоннайа суох санкция киллэрэ олорбуттарын үрдүнэн үлэ барыаҕа диэн министр тоһоҕолоон эттэ. Бүгүҥҥэттэн Россия үрдүнэн инбэлииккэ туруу быраабылата уларыйыа. Ол эбэтэр инбэлииккэ турааччы доруобуйатын туругун экспертизаҕа медицина эрэ үлэһитэ ыытар бырааптаах буолар. Ол оннугар докумуону уһатыынан дьарыктаммат. Онтон тустаахтар медицинскэй экспертизаны онлайн дуу эбэтэр урукку халыыбынан ааһалларын бэйэлэрэ быһаарыахтара. Онон от ыйын иккис күнүттэн урукку курдук тута инбэлииккэ туруу уһаан биэрбэт буолуоҕа. Бу түгэҥҥэ билиҥҥэттэн туһааннаах медицина тэрилтэлэрин булалларыгар сүбэлииллэр. Республикаҕа чэпчэтиилээх ипотеканан туһанан чааһынай дьиэни туттуу федеральнай тосхол үлэтин саҕалаата. Россия правительствотын дьаһалынан мантан ыла кэтэх дьиэни туттарга сэттэ бырыһыаннаах ипотеканы ылыахтарын сөп буолуо. Биир сүрүн ирдэбилэ тутуу ыытааччыларга чопчу болдьох бэриллэр. Ол курдук харчы иэс ылбыттар 12 иһигэр дьиэлэрин докумуонун докумуоннуох суохтаахтар. Онтон кредит нөҥүө бэриллибит харчы тутааччы тэрилтэҕэ буолбакка баантан ылбыкка түһэр. Муҥутаабыта 6 мөлүйүөн солкуобай бэриллэр. Киин куорат түөрдэн иккититтэн алтуон алтуонугар диэри саастаах үс Дьокуускай олохтоохун түөкүттэр телефон нөҥүө албыннааннар харчыларын устубуттар. Сымыйанан эрийбиттэргэ уопсайа 670 тыһыынча солкуобайы аһардыбыттар. Түөкүттэр буоларын курдук баантан эрийдибит диэн тиийэллэр уонна интернет маҕаһыыннар нөҥүө эрийэннэр эмиэ дьон кумааһынньыгын кураанахтыыр буоллулар. Онон полиция үлэһиттэрэ нэһилиэнньэҕэ баантан эрийдибит диэтэхтэринэ эбэтэр сообщение кэллэҕинэ, хайаан даҕаны дьиҥнээх официальнай баан нүөмэрдэригэр эрийэн тиийэҥҥит чопчу туоһулаһаргыт ордугун сүбэлииллэр. Бэрдигэстээххэ 2 сүүс сыллаахха тыа сирин нэһилиэнньэлээх пууннарыгар биир бастакыннан дизайн-код бырайыага оҥоһуллан олоххо киирбитэ. Анал дизайн-кодунан бырайыактаммыт нэһилиэк иһигэр 10 маршрутнай автобус тохтобулларын оҥорон, бөһүөлэк уопсай көстүүтүн ситэрэн киэркэтэн биэрдилэр. Быйыл бу үлэ салҕанан эбии Үрдэл уонна Маатта түөлбэлэргэ маннык икки анал тохтобуллары туруордулар. Былырыын Манчаары оонньуутунан сибээстээн дизайн кодунан оҥоһуллубута. Уопсайа уонча штука оҥоһулунна. Быйыл икки штуканы 400 тыһыынчаҕа оҥордулар икки остановка. Үчүгэй баайдык оҥордулар Искут диэн компания. Дьокуускайга Саһарҕа хоптото диэн эдэр музыканнар норуоттар икки ардыларынааҕы аһаҕас куонкурустара ыытылла турар. Иккис төгүлүн буолар бөдөҥ тэрээһиҥҥэ барыта 1300 кыттааччы аҕыс көрүҥҥэ сатабылын тургутар. Музыка бырааһынньыгар Саха сириттэн эрэ буолбакка Россия араас куоратыттан, Монголияттан, Кытайтан эдэр талааннар тоҕуоруһа муһуннулар. Кинилэри Россияҕа аан дойдуга киэҥник биллэр. Тэрээһиҥҥэ анаан-минээн кэлбит норуоттар икки ардыларынааҕы таһымна дьүүллүүр сүбэ сыаналыыр. Бастыҥнар гала концерттара субуота күн оҕо искусствотын оскуолатыгар буолуоҕа. Урок фортепиано, виолончель, скрипка, уонна музыка для всех фортепиано табу эбит буоллаҕына, онно коллективное музицирование биэс этэ буолла, быйыл аҕыс буолла. Онно туох академическое пение диэн, хоровое пение, уонна духовые оркестры диэн эптибит. Кирнарская Дина Константиновна диэн Российская академия музыки профессора кэлэн музыка для всех доктор, оттон судья, председатель жюри буолар. Онно была Рудакова Марина Ивановна диэн Новосибирскайтан Россияҕа биллэр хормейстер, заслуженный работник культуры Российской Федерации кэлэн олорор, эмиэ хоровой тохтары көрөллөр. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник салгыы күн устата тахсар информационнай биэриилэрбитин көтүтүмэҥ. Ситиһиилээх күнү баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Коллегалар Алексей Семенов кэпсэтиилэрин махтанабын, биһиги биэриибитин салгыыбыт, ол курдук биһиги билигин дьэ саҥа мобильнай сыһыарыы туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Ол курдук биһиэхэ студияттар кэллэ «Обращайся» диэн сервис креативный директора Дора Балданова. Дора, үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ, «Обращайся» диэн бу биһиги мобильнай сыһыарыы диибит. Оҕата күн бүгүн хайыы төлөпүөммүтүн хачайдыахпытын сөп. Бу маннык эттэххэ мобильное приложение работах сэр. Бу улахан сервис. Бу сервиһинэн бу сервиһи тэрилтэлэр бэйэлэригэр туруорунуохтарын сөп. Онтон дьон болаана мобильное приложение быһыытынан устанылан маннык кинилэр кытары үлэлэһэр ньыма диэбит курдук сөп. Биһи уопсайынан 10 сыл нэһилиэктэр кытары үлэлээбит тэрилтэбит. Ол үлэлииһи кинилэр элбэх туох проблемалаахтарын, үлэлэригэр тугу көрсөллөрүн билэн олорон, бу пандемия кэмигэр маннык кыракый токкуйдар кэлэн-кэлэн баран, бу биир сылын араата уже бу IT тэрилтэ курдук үлэлээн, онно бу бэйэбит хахаһаригэр оҥоһуллубут продуктабытын бу кэпсии олоробут. Дьэ, оттон бу манна киирдэхпинэ туох баар буоларый? Билигин уопсайынан биһи бу маны август ыйга кэссиэхтээх этибит. Ол гынан баран биһи хаха дьоно буоларбыт быһыытынан, хаха иһэрин спартакиадатынан хибээстээн бу билигин тахсан эрэбит. Билигин балааны холобур эһигиэм устан ылан көрдөххүтүнэ онно новостной лента баар буолуоҕа. Биир маннык хаха иһэрин новостилара, онно спартакиада новостиларын бартын онно көрүөххүтүн сөп. Иккистээн бу биһи сервиспытыгар киирбит нэһилиэктэр бэйэлэрин новостиларын көрүөххүтүн сөп. Уонна балаана ол биһи сервиспытыгар киирбит тэрилтэлэргэ эһиги уже бэйэҕит обращениеҕытын ыытыаххытын сөп. Ол туттан сибээскэ дьахтар була. Сибээскэ дьаҕын, аха. Тумун мана чона хас бити киһи билен хачадаатан бу кини бу сонуннары билер булуоҕа, онуттан бу спартакиада биллэн турар хас биди хаамыытын көрөн олорор. Онуннарын бардын билиэх хөп буолуоҕа, онуттан инникитин хобу кини хайдар хайдар былааннааты бу сервис хайнараан жааты. Аха, бу август ыйга бу манна мессенджер киириэҕэ, холор биһи бары тутта үөрэммит ситимнэрбит курдук үлэлиэҕэ, видео да таһаарыаххыт, хаартыска да таһаарыаххыт, сторис эн барыта баар буолуоҕа. Ону таһынан бу WhatsApp курдук мессенджер баар буолуоҕа. Бу мессенджербит үчүгэйдик биле атын мессенджердерди көрөн баран үчүгэйдэрин ылбыт буолан, хаста маннык разделлаах буолан биле киһиэхэ туттарыгар ордук үчүгэй табыгастаах буолуо. Сеп, онно боллаана бэйэ ВК системалаах буолуо, бу тэрилтэлэр эти зумунан холобур төрдөн мүнүүтэ олорор буоллахпытына, билигин бу биһи система битэр киирбит буоллаххына, уже онну хааччаҕа хоҕулалиахха сөп буолар. Ото бу сервис холобур маннык туох темаал сөбө бэппин тэн IT технология хабарсаапкан тур маннык итини барытын кыайарын курдук хобар тинник ол сторис таһаарар видео хас биди киһи тум хакабы тиребан жаһайан бардаан тон олох наһаал бах информация болот. Ону барты маннык карыстыр, оны те үлетин сервис үлетин кааччыйар хобар маннык база диэххэ ду кини ханна бар Сахалин правительствотын сервергер сервергер турар болуға. Онно бар болар. Аха, онно биһи программисттар бит Яндекс, МПЦ, энен улахан проекттар гөлеләбит программисттар биһи холелиһи жыллар ыңырыланнан ара Россия раз городтардан элбэх үшү специалисттар кытыннар быппыт. Алиһен бу защита түтүгэр олох күскүдө барар. Очону дата кеңет бу манна хахайрыгар бар болар. Оноттон биллен туруп бу сыһырын очо туруттан аңардаста хахайрыгар олорор киһи болбакыттын. Атын төдүг олорор киһи түтүлүп болу да хачадден хөп бу. Аха, билигин болан бу хахайрыгар пока ыытабыт, потому что улахан версия таккалик болла дии. Онно биһи хап пилотный электр уже үлелийлерлер. Онтон болана бу бүтүн бар версията тахсыбытын кенттен уже Россия барыктаакпыт. А онна юридическая, бухгалтерская немалар уже киирен тураллар, оны ким бар туһанын сөп. Чонон нүгеме көһүбэлэр эмиэлэк кой. Аха, бу билигин уже бар. Точо торыттан бу манаттан кыттыһалларга механак пачуна терилтелээх дьоннор эмиэ киирэхтэрин хэбэбит. Бастыкы очередь өстө киирелер үрдүк болар эбит батта. Киннерделер олус боростой болуоте, түркеттиэте, холобур бизнес арас туого көрдүрдүбээтигэр эти СРМ системалар, туох оҥорор, сайт оҥорор, арас маннык туого хаян баран үлэлииллэр, билигин бу система кирдэхтэринэ киннер үлэлэрэ олус чэпчэхтээх. Бизнес эрэ буолбатах, оскуола, балыыһа, тэрилтэ, нэһилиэк, администрация, эһиги дааны туттуоххутун хөп. Тахаянна хажардан көрөм, дора бигин биһэгэ мәжиттаабы карайха мактанабын, онуттан бу сервиске сүрдэн сайда турарыгар, онуттан саха дьонун түмэригэр биһи багарабыт. Күндү көрәші виде күндү көтөн эһиги же төлөпүөннэргитигэр билигинтэн кайуя ылың, онуттан маҕаһыннартан кириңет обращайся ден сервиһе хажардан ылың, манныттан хонуннар, оны туһала информация элбэх буолуоҕа. Билин биһи күгәс реклама тохтобулга барабыт, ол кэнтэ көрсүөхпүт, ханы даҕаны тэймэ. Үтүө сарсыарданан. Биһиги WhatsApp нөмүрбүтүгэр илдьиттэр салгыы кэлэллэр, ол курдук эмиэ хаартыскалаах көрдөрүөххэ. Эдьиийбитин Колесова Анастасия Андреевнаны өр кэмнээх үлэтэ сыаналанан Мэҥэ Хаҥалас улууһун бэчээтин сайдыытыгар кылаатын иһин бэлиэни ылбытынан ититик истинник эҕэрдэлиибит диэн Орто Халыма Өлөөкө Күөлүттэн Ноговицыннар, Винокуровтар, Гуляевтар бүгүн сырда бу чугас киһилэригэр национальнай бэчээт күнүнэн эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Билигин самаан сайыммыт куйаас халлаана саамай үгэннээн турар кэмэ буолар. Биллэн турар, маныаха дьэ бу кэмҥэ күн уотугар өр сылдьыы киһи төлөбүтүгэр кутталы үөскэтин сөп. Онтон хайдах харыстанабытый? Бу туһунан сиһили биһиэхэ Астра Скрыбыкина кэпсиир. Куйааска киһи хаана хойдор, иммунитета мөлтүүр, дабыланньата түһэр-тахсар. Ону тэҥэ бу кэмҥэ инсульт, инфаркт элбиир. Куйааска иммунитет мөлтөөтөҕүнэ киһи түргэнник тумууга бэринэр буолар. Ол иһин аһары итиргээбэккэ, үрдэрбэккэ сылдьыахха наада. Биһиги сайыммытыгар сырдык өҥнөөх ууну оборор лүөн таҥастары сэлээппэ, бейсболка кэтиэххэ наада. Куйааска итии чэйи истэххэ, көлөһүн тахсар, ол иһин киһи итиргээбэт уонна хаана хойдубат. Гаастаах утахтары иһэн утах хаммат, төттөрүтүн хаан хойдор. Итиигэ киһи энергията намтыыр, ол иһин сыалаах, арыылаах аһыы астан туттунуохха наада. Ол оннугар куурусса этин, оҕуруот, фрукта аһын сиир ордук. Сүрэҕи харыстыыр туһуттан күн аайы 5-10 кураганы сиэххэ сөп. Бу хааны калийынан хааччыйар уонна сүрүн уорганы бөҕөргөтөр. Таһырдьаттан итииргээн баран эмискэ тымныыга киирии эбэтэр тымныы утаҕы иһэр доруобуйаҕа ордук кутталлаах. Ол оннугар сөрүүн соҕусууну күн устата элбэхтэ иһэ сылдьыахха наада диэн исписэлиистэр сүбэлииллэр. Ону таһынан өскөтүн таһырдьа өр сылдьар наадалаах буоллахха, моонньуга былаат эбэтэр соттор инчэтэн баран кэтэ сылдьыахха сөп. Доруобуйаҕытын харыстаан, сайыны туһалаахтык атаарыҥ. Астра Скрыбыкина, Моника Попова, Саҥа күн, Дьокуускай. Ити курдук аастара сүбэлэрин ылаҥҥыт, күн уотуттан бэйэҕитин харыстана сылдьын диэн ыҥырабыт. Хас биирдии культураны сайыннарар, үйэтитэр, биллэн турар норуот ырыалара, үҥкүүлэрэ буолаллар. Ол курдук, Абый улууһун эбээннии ыллыыр фольклорнай ансамблын туһунан билигин биһиги кэлэ сюжекка сиһилии билсиэхэй. Бу курдук сэргэхтик, интэриэһинэйдик кыралыын улаханныын Ньуоча фольклорнай ансаамбыла Сахабыт сирин эбээн норуотун култууратын Арассыыйа уонна аан дойду таһымыгар көрдөрөн иһитиннэрэн кэллэ. Бөлөх уонна куонкурус туһунан сиһилии ансаамбыл салайааччыта Альбина Соломова кэпсээтэ. Биһиги бу ансамбльбыт аата Ньүчи диэн. Кини Абый улууһуттан Абый улууһун Кэбэргэнэ нэһилиэгин Майыар орто оскуолатын иһинэн тэриллэн үлэлиир. Төрдүс сылын үлэлиир. Манна буоллаҕына биһиги хаамай сүрүн сыалбыт диэн эбээннии тылы үйэтитии уонна бу үүнэн иһэр көлүөнэ эбээннии хаҥарарын, тылын умнубатын курдук репертуарбыт барыта эбээнниигэ олоҕурар үксүн. Уопсайынан ансамбльга биһиэхэ оскуола иһинэн төрдүнтэн тахха оҕо миэхэ дьарыктанар. Бу улахан группа группа буолар. Онтон өссө аллараа кыра группалар эмиэ бааллар. Биһиги буоллаҕына бу пандемия кэмигэр олорон эрэммит наар заочно конкурстарга кыттар этибит. Ол курдук элбэх бэйэбит испитинэн конкурстарга заочно кыттаммыт үрдүк миэстэлэри ылбыппыт. Онтон биһигини табата көрүннэр бу март ыйга Москваҕа ыҥырбыттара. Таланты России диэн очнай конкурска. Онно тиийэммит биһи бары команда 18 киһи тиийэммит бары туох баар номинация барытыгар Гран-при лауреат үрдүк ааттарын ылан кэлбиппит. Ол кэнниттэн өссө биһигини Сочига ыҥырбыттара. У самого Черного моря диэн международный конкурска. Онно бу бэс ыйыгар баран кэллибит. Ол онно бараммыт эмиэ номинация аайы барытыгар кубок ыламмыт Гран-прини ылан кэллибит. Онтон өссө дальше биһигини январь ыйга Москваҕа финалга ыҥырдылар. Ол онно бараары бэлэмнэнэ сылдьабыт. Билигин бу тохсунньу ыйга финалга кытта барарбытыгар Арктика министерствотын кытта үлэбитин саҕалаатыбыт. Бу проезд өттүнэн көмөлөһүөхтэрэ диэн эрэнэбит. Ансаамбыл көрөөччүнү истээччини ыллыыр тылынан эрэ буолбакка, эбээн норуотун ураты таҥаһынан сабынан киһи болҕомтотун тардар. Аха, бу көстүүмнэрбитин биһиэнин буоллаҕына төрөппүттэр күүстэринэн дизайны оҥоһуллан тигиллибитэ. Бу биһи көстүүмнэрбит хайысхата барыта кэбэргэнэ эбээннэрин киэнэ. Урут уруккаттан илдьэ сылдьыбыт Түгэнинэн туһанан биһиги махталбытын тириэрдиэхпитин баҕарабыт. Кэбэргэнэ нэһилиэгин баһылыгар Атласов Иван Ивановичка, оскуолабыт директорыгар Черова Сардана Гаврильевнаҕа уонна бу оҕо сайдыытын инникитин көрөр, өйүүр күндү баар-суох төрөппүттэрбитигэр. Россия таһымнаах, международный таһымнаах конкурстарга кыттарбытыгар биһиэхэ Саха сириттэн представитель Макарова Лариса Лукинична үлэлэһэр. Онон биһи киниэхэ эмиэ улахан махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Ансамбл иитиллээччилэрэ саҥа киэн таһымҥа тахсан, саҥа дабайыыларга үөрэн, иэйэн-куойан туран санааларынан үллэһиннилэр. Бу ансамблга 2010 сылтан сылдьабыт. Биһиги улууспутугар кыттааччыбыт, онтон быйылгыттан Москва куоракка баран кэлбиппит, Сочига баран кэлбиппит. Мин ансамблга кыттарым миэхэ олус үчүгэй үөрэх буолар, элбэх оҕолору кытта билсэбит, сири дойдуну көрөбүт, элбэххэ үөрэнэбит. Биһи халайааччыбытыгар Альбина Романовнаҕа олус күүскэ махтанабыт, төрөппүттэргитигэр махтанабыт, Лариса Лукиничнаҕа махтанабыт, онно күүс-көмө буолбут дьоннорго махтанабыт. Ньүөчэ ансаамбыл бу ситиһиилэригэр эрэ тохтообокко, өссө үрдүк кыайыыларга-хотууларга дьулуһар. Онон эбээн култууратын дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрөр улахан сылларыгар биһиги ситиһиини баҕарыаххайын. Надежда Посельская, Илья Жараев, Саҥа күн, Дьокуускай. Бүгүҥҥэттэн ол эбэтэр от ыйын маннайы күнүттэн олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба өҥөтүгэр тарыып үрдүүр, бу федеральнай сокуон быһыытынан үрдүүр. Ханна да буоларын курдук, Саха сиригэр ити күнтэн уот, ититии, итии тымныы уу, бөх уонна кирдээх уу сыаната эмиэ биллэн турар ыарыыр. Онон атырдьах ыйтан саҕалаан Саха сирин олохтоохторо уруккуларынааҕар ортотунан 6 бырыһыанынан элбэҕи, ол эрээри аҕыс сылы түөрт бырыһыантан үрдүгэ суоҕу төлүүр буолуохтара. Саха Республикатын сыанаҕа судаарыстыбаннай комитет иһитиннэрэринэн, от ыйын манныгы күнүттэн тарыып ортотунан маннык үрдүөҕэ. Уот, ол эбэтэр электричество 6,1 бырыһыанынан, ититии, итии уу 6 бырыһыанынан, тымныы уу 7,2 бырыһыанынан, уотунан ититии 7 бырыһыанынан, кирдээх уу 5,5 бырыһыан, бөх 3,4 бырыһыан. Бөҕү хомуйуу. Итин таһынан эмиэ от ыйын бастакы күнүттэн Саха сиригэр гаас сыаната үрдүүр, ол курдук айылҕа гааһа ортотунан 8,8 бырыһыанынан ыарыыры сабаҕаланар буоллаҕына, убатыллыбыт гаас 5 бырыһыанынан ыарыаҕа. Оттон кытаанах оттук 2,6 бырыһыанынан. Ититиигэ, итии тымныы ууга, электроэнергиянан ититиигэ Саха сиригэр чэпчэтиллибит тарыыптар олохтондулар. От ыйын маҥнайгы күнүттэн ити тарыыптарынан нэһилиэнньэ төлүөҕэ. Билигин нэһилиэнньэ коммунальнай өҥөлөр 29,1% эрэ толуйар. Оннааҕытын атынын республика бюджетыттан коммунальнай тэрилтэлэргэ субсидия көрүллэр. Ити сылга Саха Республикатын бюджетыгар быйыл 5 миллиард солкуобай көрүлүннэ. Onun таһынан Саха сиригэр көмө миэрэлэр ылыллан тураллар. Ол курдук дьиэ кэргэн дохуотуттан коммунальнай өҥөлөргө төлөбүрэ 15 бырыһыантан үрдүк буоллаҕына, onun таһынан кыра дохуоттаахтарга, биэнсийэлээхтэргэ, биэстэн тахса оҕолоохторго аадырыстаммыт субсидиялар көрүллэллэр. 894 279 22 62 диэн WhatsApp нүмергэ эһиги дьитерге келеллер, мен олус үчүгэй хаартыскалаабыттар, неме көрөн ааһыаххайыҥ. Национальнай бэчээт күнүнэн Таатта хаһыат эрэдээксийэтин кэлликтиибин ититик-истиҥник эҕэрдэлиибит, таһаарыылаах үлэни, кытаанах доруобуйаны коллективка баҕарабыт диэн биһиги көрөөччүбүт бу курдук эмиэ эҕэрдэтин тиэрдэр. Итиэннэ манныттан Ньурбаттан эмиэ холон хуруйан ыыппыттар, ол курдук Ньурба ыһыаҕар мас абсолютнайын финалыгар Ньурба ыччата Дьулустаан Андреев Өлүөхүмэ бухатыырын Евгений Попову 2-0-га 2-0 ахсаанынан кыайан бастаата. Онон эҕэрдэлиибит диэн курдук эмиэ эдьиттерин тиэрдэллэр. Биһигиттэн быйылгы Уус Алдан улууһа ыытар Мүрү ырыа күрэһэ быйылгы ыытыллар ахсыс спортивнай оонньууларга бу күрэс кыайыылааҕынан Станислав Ощепков тылларыгар уонна мелодиятыгар «Таптыыр дойдум Уус Алдан» диэн ырыаҕа Найахытааҕы народнай хор клибэ кыайыыны ситистэ. Ону көрөн ааһыаххайыҥ. Аҕынным даҕаны дойдубун, Күн кэрэ алаастарын. Ыпыраас дип-дириҥ күөллэри. Ити курдук Уус Алданнар эһигини кэлэр нэдиэлэҕэ спортивнай оонньууларга, Саха сирин норуоттарын спортивнай оонньууларыгар эһигини барыгытын ыҥыраллар. Онтон күрэхтэһии хайы-үйэ бу от ыйын төрдүс күнүттэн саҕаланар. Оттон Саха телевидениетыгар уонна Тэтим Саха араадьытыгар бу күрэх хаамыытын, күннүктэрин эһиги күннэтэ көрөр буолуоххут. Эһиэхэ анаан биһиги айар бөлөхпүт хайы-үйэ хассыҥаттан айаҥҥа турунар. Уонуттан дьэ бэлэмнэнэн Биһиги оттон хассыардааҥы саҥа күн биэриибит онтон эмэ тахсар буолуоҕа. Күн, күн устата оттон үс ханаалынан быһа пиирдэр буолуохтара. НВК Саха, Якутия Хүрбэтүөт уонна Мааман ханаалларга. Итиэн оттон киэһэтин быһа пиир уонна бу күнү түмүктүүр күннүктэр эмиэ баар буолуохтара. Онон оттон эһиги НВК Саха сыһыарытын бэйэҕит мобильнай төлөпүөҥҥүтүгэр хайаан даҕаны хачайдааҥ уонна оттон дьэ спортивнай оонньуулар хаамыыларын кэтээн көрүн диэн эһигини барыгытын ыҥырабыт. Хас биирдии кыайыыны биһи ханаалбыт бастакынан көрдөрүөҕэ. Онуттан биһиги компания бэлэмнээн таһара саха хатаабата хуох диэн бииритэ кинигэ буолан тахсыбытын бары диэн бэккэ билэҕит. Онуттан санатыахпын баҕарабын ол курдук бу саха хатаабата хуох кинигэ иккистээн эмиэ бэчээтинэн таҕыста. Бу кинигэни эһиги Саха национальнай көдөрө иһитиннэрэр компания манныгы мэндиэмэнин 111 хоһугар кэлэн атлаһыаххытын сөп. Итиэннэ Блеск бары маҕаһыыннарыгар уонна Айар национальнай кинигэ кыһатыгар баар. Бу манныттан 19 маастар-кылаастаах бу QR-кодка эһиги төлөпүөҥҥүтүн туһаайдаххытына биэриигэ тиийиэххит. Онуттан дьэ маастар-кылаас хас биирдии хардыыта манна наһаа чүрдүк сиһилии барыта ыйылла сылдьар. Онон маны түгүннэрэр киһи биллэн турар сатаабатын чахчы хатыыр буолуох. Онон саха хатаабата хуох диэн кинигэҕэ тон эһиги бу 19 маастар-кылааһы бэйэҕит сүбэлэрин ылаҥҥыт, үөрэнэҥҥит, бу оҕолоргутун кытары сайыҥҥы күннэри бэрт туһалаахтык атаарыаххытын хөп диэн сүбэлиибит. Онон дьэ саха хатаабата хуох кинигэни Айта Константинова, София Наумова бэлэмнээн таһаарбыт кинигэлэрин астына дуоһуйа атыылаһыҥ уонна оттон дьэ бу сайыҥҥы сынньалаҥ күннэрин бэрт туһалаахтык атаарын диэн эһигини барытын ыҥырабыт. Күндү көрөөччүбүт. Манан биһиги хассыардааҥы саҥа күн биэриибитин түмүктүүбүт. Сарсын хассыарда субуотаҕа эмиэттэн субуота буолла диэҥҥит утуйан хаалаайаҕыт. Хассыарда этиттэн эмиэ биһигинниин бииргэ буолаарын диэн ыҥырабыт. Уонуттан хас биирдии үүнэр күнү саха телевидениктары бииргэ көстүҥ. Күн устата Эһиэхэ анаан мин коллегаларым үгүс элбэх интэриэһинэй биэлэри бэлэмнээн таһаараллар. Онно бүгүн дьэ түөрт чаастан норуоттар иккиларынаҕа интеллектуальнай оонньуу үөрүүлээх аһыллыытын көрөргүтүн умнумаҥ. Көрсүөххэ диэри.